Ɛn duɔ̱ɔ̱r cɛ rɔɔdɛ gak kuec jɛ ŋu. Kuec jɛ ma gak rɔ kui̱dɛ kɛ gak cɛ rɔ gak kui̱dɛ kuec ɛn reason in gak rɔɔdɛ. Kä te pal tɛ ruac, ci pal gat kuɔth nan cɛ bɛ rɛc. Ni diaal nyuar rɔ ben, bia ku muc kɛ tham. I don't know what is the reason in gak rɔɔdɛ kuec yɛ. Cɛ rɔɔdɛ pär gal ɔrɔ kuec mi gak rɔɔdɛ. So yɛn i̱ diaal luɔ̱nyɛ jɔw, luɔ̱nyɛ jɔw, luɔ̱nyɛ jɔw. Pal nyɔŋɛ jɛ kä request, pal gat kuɔth nyɔŋɛ jɛ kä request, cɛ rɔɔdɛ gak kuec ɛŋu mi gak rɔɔdɛ. Pal gat kuɔth nyɔŋɛ jɛ kä request. Pal gat kuɔth cɛ rɛ mi ŋäc yɛn ɛ siasi kä muhalil. Mi kuan lɛ cɔl ɛ kɔn ɛ siasi kä analyst kä social media, kä platform ni kɔn diaal. Gat kuɔth ŋäc yɛn ɛ yɛn diaal muɔc kɔ kɛ tham. Ŋäc yɛn ɛ yɛn diaal gat kuɔth. Jɛ nɔnɔ. Ɛn jɛ nɔnɔ. So gat kuɔth ɛ ram kɛl ma ŋäc kɔni. Ɛ ma la ruac kɛ politic bɛ ɛn walɛ mɛ. Go̱rɔ bɛ ruac kɛ kui̱ ɛŋu ma ɣoth kɛnɛ mi la dollar ni ɣöö bɛ capital city duŋ Upper Nile a ba ɣoth Nasir. Ɛ kɛl kä ti kɔn in bɛ kɛ jɛ. Ti bɛ lar kɔn ti reason ti kɔn in cɛ jɛ, ti kɔn in cɛ nyin kɛ cɛ kɛ organize. Ɛn wä nɛnɛ ɛŋu ma kap kɛ capital city from Malakal to Nasir, ma ba wä jakä Nasir ɛŋu. Bɛ kuɛn yɛ kɛ ciokiɛn kɛn duɔ̱ɔ̱p inan tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱r. Bi gat kuɔth bɛ kuɛn yɛ. So bɛ a kä bɛ liŋ, yɛn ji̱ Nasir diaal, mäni yɛn ji̱ käny diaal, mäni yɛn Nuɔrä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, bia ku te ŋäc yɛn wä plan inan lar kɛ ɛ dollar kɛnɛ ji̱ kumɛ. I don't know what is the, ŋu ma labri kä telephone dɛ. Ɛn jɛ nɔ, thank you ko ciaŋ muc kɛ stam. Thank you so much. Cɛ wä kä back channel kä gat kuɔth. Continue muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ tham. Kuɛ continue muɔ̱ɔ̱c kɔ kɛ tham. Kä muɔ̱ɔ̱c kɔ kɛ yɛt. Kuɛ continue. Ni ti kɔn in la nhɔk yɛn ɛ wä bia kɔ muc kɛ tham. Gabriel Tuac, man mi di lɔŋ jɛn ɛn pal. Jɛn nɔ ŋärɛc. Accept as pal to join the broadcast. Muc kɔ kɛ tham, pal bɛ bɛ rɛc sɛri pany. Pal bɛ bɛ rɛc, bɛ bɛ rɔy. Cɛ decline. I don't know why. Decline. Invite. Audio. Cɛ nyɔn kɛ invite. Ci pal cɛ bɛ rɛc. Cɛ decline kɛ ba cɛ bɛ rɛc in tɛdi. Yɛn Nuɔrä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, introduction bɛ lɛl muɔ̱ɔ̱n kɔ kɛ tham. Introduction bɛ lɛl, wunɛ ni, pal a ram kɛl kä siasin ti kä Nuɔrä ti kɔn la moc kä ŋɔa lat kä ŋɔa kɛn cäŋ dhɔran. Dual kä jɛ thok liŋ yi̱th na, analyst, political analyst kɛ politician analyst. A ram politician mi la gui̱n min dee jiɛ dhɔr kä min dee gɔaa dhɔr luŋ kä min dee lut kä kɔn luŋ. Ba wä kä thok jɛ la na muhallil. Siasi muhallil, min a la muc ŋɔa halalu, wi̱i̱ mi jiɛ kɛnɛ mi gɔaa. Walɛ mɛ, pal gat kuɔth, bɛ ruac kɛ kɔn. Wa ti nɛ thin dee ti panyɛ, thaar diɔk kɛ nɛ bakä, dhɔra wänɛ mɛ kä America mɛ wɛ kä thaar ŋuan. Kɛ dɔŋ cɛ kula thaar ŋuan kɛ ka thaar lɛ nyɔ lic. A ba wa mi di̱i̱t, la cɔl a wä, cɛ rɛ kɛ luth run, la ba wa luth run kä kɔ, la luth run la buɔt cɛ tɔ wä kɛ luth run kɛ run waŋ. Na bakä. So cɛ go̱r ni wä pal bɛ bɛ ruac kɛ yɛ. Bɛ bɛ kuɛn yɛ wä ni ɛŋu mɛ wuɔc kɛ nɛ capital city duŋ Upper Nile ba naŋ kä ca wä ba naŋ nɛ Nasir ŋu la riɛw. Min cɛ guiy thin bɛ lar yɛ. Kä puɔ̱nydɛ dollar mɛ ca no̱o̱ŋɛ la biɔn dollar mɛ kualɛ cɔl a duɔl. Ɛŋa jɛn a duɔl. Kä rɛy Nuɔrä kɛ rɛy ji̱ käny kɛ rɛy dhɔariɛn. Kɛn ji̱ Nasir kɛn Gaaguaŋ raan wä ni jɛ kä jɛn ɛŋa bɛ bɛ kuën kɔn. And then bɛ kɔn bɛ kuën ŋäcdɛ mi ŋäcɛ kɛ kui̱ kä ɛŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Ɛŋu mi bi dee wä tuɔɔk kui̱dɛ. Mɛ ca dollar kɛ kuany kä dollar kuany kɛ jɛ ɛ di. Wä nɛnɛ dɔŋ derɛ cieŋ kuɔth run kɛnɛ muɔlɛ. Dɔŋ dee na kuɔth run muɔlɛ. Nuɔ̱ŋ kɛ nɔmɔ dɔŋ dee na ŋa̱r ŋa̱r cieŋ. Bi dhiet kä politician ɛn tɛt imɛ bɛ analyze kä bɛ kuën kɔn Nuɔrɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n from Bentiu to rɛy Lɔkä, from rɛy Lɔkä to Pangak, from rɛy Pangak. Ɛ wänä Maiwut nä kä thɔŋ mi, from Maiwut ɛ wänä kä Bentiu nä kä Akar Nuɔrɛ. Bia rɔ pal piny, bia dämandan kä guandan kä muhalil, bia rɔ pal piny, bia jɛ liŋ pal Gat Kuɔth Dɛŋ. Kɛ ruac kɛ kɔn bia gɔr pal Nyabiɛl. Ji̱ ram mi kui̱ jɛ mi ŋi̱i̱ni wä pal Nyabiɛl, pal Gat Kuɔth Dɛŋ. So bɛ ruac kɛ yɛ, yɛn nɛy ti kɔn te kä Jubɛ, mɛ nɛy ti kɔn te kä South Sudan, nɛy ti dhɔl te kä Libya, dhɔl te kä ŋuan te kä Uganda, nɛy ti kɔn te kä Kenya, nɛy ti kɔn te kä Ethiopia, nɛy te kä Sudan. Bia rɔ pal piny kɛ Europe, America kɛ Australia. Bia rɔ pal piny, bia dämandan ni pal, bia jɛ liŋ. Welcome, Comrade Pal. Kurun waŋ mi di̱i̱t kɛ US, welcome. Ba wa mi di̱i̱t. Liŋ ɛn tɛt di muc? Liŋ ji̱ loŋ. Ɛ jɛ, welcome to Motivation and Awareness. Dhɔru nɛnɛ, ji̱n gat kɛl kä gat Nuɔrɛ, kä ji̱n wut kɛl kä wut Nuɔrɛ, ci wut Nuɔrɛ yɛ kɛ dap gat. Welcome to Motivation and Awareness. Gɔaa loŋ. Ani, yeah, welcome, right? Yes, you're welcome. Yes. Gɔaa. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n raan, ci ji̱n diɛ raan rɔ, a ji̱ raan kɛ wä nɛn, ca ji̱ dap, ca ji̱ rɔm cieŋ. Mɛn wä ci lɛ wä nhiam, bi lɛ wä a duɔ̱ɔ̱r, bi lɛ wä nhiam. Jɛn ɣän cuɛlɛ Pal Gat Kuɔth Dɛŋ. Gat Kuɔth Dɛŋ ɛn mar Nyabiɛl kɛ kɛn nɛɛrɛ wut ti tekɛ nhök. Ti kula ɣän ti kɛ mi cuɛl gat dap jɛ kɛ ɛn dap jɛ nhök, dap jɛ maar kɛ nɛy darɛ. Jɛn ta̱a̱ gat bä, ta̱a̱ gat ɛn Nathir. Ɛn cual a gua̱n Nathir. Ni ŋäc jɛ ji̱ Nathir ŋuan ŋäc kɛnɛ, ŋäc gat duany ŋuan ŋäc kɛnɛ. Gɔaa ɛn a wä ruac ɛmɛ. Baden ruac mi very specific. Ɛ specific. Mi luni kɔn ji̱ cieŋ ɛmɛ. Kɔn ni rin cɔal kɛ gaat duany gɛɛkä. Lurɛ ni kɔn. Tha̱a̱ŋ na thɔ̱ɔ̱ŋ dhɔɔli. Ala population kulɛ ŋuan ni kɛn tämɛ. Tëëkɛ ti ci nɛy kɛ la̱t ni wal. Ti kui̱c kɛn kɛ. Kään puɔ̱ny nɛn pal ti contribution. Kɔn mëëdan 93, 94, 95. Kɔn ca kɔn gaat kɛ nɛra. Kur mi nɛ tɛr. Ci nɛ cuɔ̱ŋ thi̱n buk. Kur 93, 92, 93, 94, 95. Cu ciɛ a run dee kɔn cɛ ciɛ ca ni thuk ni. Kɔn gaat duany ɛ nɛra. Lakin nɛra kɛn ɛ thuk. Ci nɛra näk kɛ jɛ. Nɛnɛ ko̱r ɛma tɛɛr. Kɛ cäŋ ɛmɛ bɛ tɛth kui̱da run bɛ lɛ wä tɛth kui̱diɛn. Finally ci nɛra wä mi rɛ wä kɔn ci cik. Ti ko̱r lɔkä kɛn ji̱ käny cop in thuɔ̱k. Kɛ kɔn gaat duany tëë tɛɛr. Ɣän Pal Gat Kuɔth, ɣän wun nuɔ̱ɔ̱rä bar cieŋ. Ca gar ca biɛr. Ɣän a rɛŋ maac. Min ci raan lat ɛ tëëkɛ dɛ la dun mi la ja̱ ŋa̱th kɛ jɛ. Kɛ kɛn nyiŋä tɔ̱tɔ̱ ɣän rɛŋ maac mi gɔaa. Mi cäŋ nyiec na gua̱a̱th naan tëëkɛ ti ci tuɔɔk thi̱n rɛy duaar. Cien dɛ ma cien a yɔ̱a̱dɛ rɛy jam. La yat kä mi tekɛ duɔ̱ɔ̱r mi guic ɛ la threat. Mi yiëë thɔŋ wä dee cɔl. Mi tëë gua̱a̱m ni na threat thi̱n dee cɔl dee. Kɔn raŋ lɛ nɛy threat lɛ nɛy eliminate. Kɛ ta̱a̱ America wanɛ mɛ cɔal kɛ is nice bas. So jɛn mɛ na wakä ruacdan mɛ. Ruacdan wä kɔn thi̱n wanɛ mɛ, ɛ kueny ca kuany dho̱o̱l mi cɔal i̱ Duɔl Lut. Duɔl ruɔt kɛc kä. Mɛ ci rɔɔdɛ kulɛ wä cɔl i̱ dollars. Mɛ ca kuany ɛ wä ca kuany. Kä Gaaguaŋ mɛ nan cɛ jiäk kɛ nɛy. Lakin lɛt kä tin lɛtdɛ. Mi tin cɛ lat i̱ jɛn i̱ ɣöö nɛnɛ, i̱ nɛy ti tɔ̱ i̱ ji̱ Nathɛr i̱ kɛ ji̱ Wulaŋ i̱ kɛ ji̱ Luŋ i̱ Cuk i̱ kɛn min tɛɛr kɛn kɛ na i̱ ɣöö nɛnɛ i̱ kɛ ji̱ buɔth ɛ kac. Ci yɛn tɛnɛ kä jɛn Duɔl Rut jɛn ŋa. Ɛ cäŋ wä yɛn wan thua. Tëëkɛ luaak gua̱n dee jek. Cäŋ la ni jɔr. Kä wä yɛn a thok tëëkɛ luaak gua̱n dee jek. Ti̱ti̱ mi lat kɛ ni kɛ lɔcdä mi gɔaa mi cɛ pal piny. Ɛ bä kulɛ pin kä min jak lokä. Kiɛ min no̱ŋ ɣöö bä bi ruac in walɛ. Kiɛ kɛ thaak ɛmɛ kɛ ɣän la ruac in bä ni wet. Mi lo̱k ji̱ Nathɛrɛ. Ji̱ Nathɛrɛ ci kɛn tɛɛr i̱ ɣöö nɛnɛ ci kɛn tɛɛr duŋ kɔn. Cɛ ji̱n maar gat i̱ maar Duɔl Rut. Ɛ ruac lat i̱ ruac i̱ ci lat pan kä jɛ ɛ ruac ka̱cä. Min tɛɛr kɛ ci duŋ kɔn. Luee wan thua̱a̱ ka thi̱n mɛ tɛmɛ. Mäni ka̱a̱t thuk ka̱a̱t ni tin kɔn na wä tëë ŋa̱t inɛnɛ kuän kɛ li̱w lot ŋot ro̱ŋ kɛ yiër kɛ kɔn. Cikɛ ci nɛ yiër in kɔn la te rɛc rɛc kɛn kɔn ca pith ni kɛ thi̱n. Bäkɛ gua̱a̱c ci Kuoth rialikä. Ti kɔn thil nɛy dee kuan. Lakin kɔn ti nɛy kɛ riɛk kɛ ram mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ kɔn i̱ bɛ nɛy lɛl tekɛ ta̱a̱n tekɛ ji̱ Jews kɛnɛ Palestine. Mi jɛn i̱ lɛl i̱ yɛn i̱ kun puɔc ban bi kɔn ro̱ŋ thi̱n. Ɛ jɛn ciɛ jɛn in tɛɛr kɔn man ti ci kɔn tɛɛr i̱ ti kuan. Nyɛ ji̱n mi ku ben bi ŋa̱t i̱ wä lɛl i̱ bi nɛnɛ ti ɛŋu dee produce ni ciɛn dɛp. Ciɛn dɛp ci ŋu la̱th thi̱n. Ɛn a ba kä ruac tɔɔt mɛ. Cä kulɛ wä lɛl kä dee min dee kulɛ wä jek yɔk kä jɔk. Ɛn yɛn a ba kɔn dhɔran ŋäc kɔn ɛ wä nin, kɔn i̱ tiɛɛr ko̱r ŋäc kɔn ɛ wä kɔn ŋa̱nä. Ka̱ŋ col mëëdan ca nööŋ. Mëë ca yɛr kɛ kɔn ti ciɛ naan cɛ däk. Tämɛ ca wä yuɔr raar. Tämɛ kɔŋ col tämɛ cäŋ lel luny ro̱o̱lan kɔn gat duany bi luny jɔk ala ŋa. Kɔn wanɛ kä references tin la latkɛ. Ŋa̱cni jɛ ɣöö ti lät kɔn kɛ ti cakɛ kɔn la̱t ni wal. Ram kɔ̱kiɛndiɛn. Dee ciendun kɔk walɛ dee kɔk run kɛ muɔlɛ, but kɛ kɔk run ta̱a̱ wäl kɛ wä run jiɛn dhieec. Ci ji̱n bia winner. Mi cɔal i̱ people will jɛn la winner. Jɛn tämɛ lar kɛ kä kɔp ben narrows. Ɛn raan dap kɛ ni jɛ raan rot nɛnɛ kä pith raan kä rɔm raan. Kä tëk thok duëël mi wëë thi̱n. Kɛ ri cual duɔr rut. Ca ni kɛ ɣöö nɛnɛ cɛ Bol Mel jiök ɣöö nɛnɛ ɣän. Biɛ ni kɛ ɣöö bä wut yual ka̱ŋ ma ka̱n. Kɛnɛ gat dee da̱k. Bä kɛ nuŋ ji̱. Kɛnɛ nuŋ jɛ. Ruac mɛ bä la̱r i̱ ciinda. Tin cuɛl kɔn nɛy ti tɔ̱ ti lot nɛy tɔ̱ ji̱ dhɔaar mɛ. Ɛn kɛn yio̱w ti ca nööŋ kɛ ɣöö nɛnɛ wa kɔŋ na. Kɛ ɣöö ba kak ma ka̱n kɛp ba raridiɛn ba kɛp. Ɛn i̱ kɔn Gaaguaŋ mi ca nɛ rialikä. Ciɛ yɛn kɔn Gaaguaŋ mi ca nɛ rialikä. Ɛn ka̱n kɔn, thilɛ consultation mi cä kulɛ thop ɛ. Mi bä jɔkdɛ bä ka̱ piny bi, bä jɔkdɛ bä pa̱a̱r kä jɛ. Guɛ jɛ wä nɛnɛ ɛn dho̱o̱l mɔ diɛw jɛ kɛnɛ kun puɔc. Lim kɛn yio̱w ti no̱o̱ŋ kɛn kɛ raar bikɛ rɔɔdiɛn mi kɛ kuak kɛ kɛ. Ɛ kumɛ alɛ ni̱i̱l ɣöö ba no̱o̱ŋ ɛ kuɛn luath thua̱a̱n. Ciɛ kumɛ dan kɔn Gaaduany kärɔ̱. Ɛ kumɛ alɛ ni̱i̱l mi tɛ̈t thi̱n ya̱a̱ŋ thi̱n. Ɛ ɣöö ba kumɛ dee ba kap ba nööŋ kä Nathɛr. Ɛ lat mi di̱i̱t, ɛ lat mi di̱i̱t, lat mi dɔ̱diɛn. So mi cɛ tuɔɔk bä, dee mi cɛ tuɔɔk ɛ ca ɛ la wunɛ headquarters duŋ ŋa̱t ikɛ ba nööŋ wä ɛn ba lɛ guic. Jɛn guic wunɛ mɔ ɛ thok. Mɛ ŋa̱c jɛ ɛ thok jɛn ɛ duɔ̱ɔ̱p yio̱o̱ni. Kɛ mi ca yio̱o̱k ka̱m raar, bi dho̱o̱l mɛ bɛ ben, kɛnɛ bɛ rɛ moc kɛ naath ni cäŋdan kɔn ni kɔn ti na ji̱ dhɔaar ba ŋa̱t ba la bɛ lat. Ɛn bä ruac cäŋdan, ɛn cä mi ruac kä mi mat kɔn, kɛ gaat mɛ jiök. Kɔn Gaaduany, mi ca ba kɔn Gaaduany. Kɛ nɛy da̱ŋ di kä kɔn da̱ŋ rɛw. Kɛ jɛn ma jiök ki̱n kɛ nyaŋ ki̱n. Ku kɔn ŋuan. Cäŋ ni kɔn thilɛ kɔn nyimandan. Jɛn ma jiök ki̱n kɛ nyaŋ ki̱n. Ɣän i̱ tämɛ mi ci na jiɛɛn mɛ ca na juucä. Wanɛ mi ca kɔn juucɛ kɛ ko̱r mi ca kɔn ti puɔtdɛ. Cik bin dhɔran kɔn nyaŋ. Rol Gaaguaŋ. Ɛ cual i̱ lal i̱ mɛ tiɛk mi ci yɛn yɔ. Palɛ kɔn kä mi war rɛy yɔ cua guiy wä nɛnɛ cɛ dhɔra cɛ däk. Rol Gaaguaŋ cual i̱ rol Gaaguaŋ mɔ. Ɛ rol nyaŋ ko nyaŋ ki̱i̱r ɛ jɛn tekɛ ɛ jɛn am daap kɛ duac. Lakin cɛ rɔɔd no̱o̱ŋ na. Cɛ nɛɛkɛ cɛ kɛ no̱o̱ŋ. Ɛ dho̱o̱l mɛ, la gat cual i̱ dɔɔlɔr mɛ kɛn gat cual i̱ gat wi̱c tekɛ ma taat. Kɛ gaat, kɛ ji̱ dɔaar kɛl, kɛ ciɛn däk. Kɛ ciɛn däk. Kɛ ciɛn nyin giɛ. Ti luni thok duel kɛ. Dee kɛn ti kɛ local language mi ca dee luɔ̱ŋ jek nɛ kɔkiɛn. Ɛni kɔn mi ca rialikä. Yɛn gat cieŋ kɔn jiök. Mi jiɛn rialikä nɛ mɔ bɛ dhɔran bɛ däk. Ɛni bia latdä. Ɛni bia latdä. Ɛni nɛ. Ɛ nɛ. Ni bia luɔ̱ŋ lɛ nɛ. Ɛ nɛ. Nɛ. Ka̱ŋ ma kanɛ. Abɛ jɛ bakɛ guic. Bi gat cual i̱ duɔr wut mɔ bɛ luɔ̱ŋ kɛp. Kɛnɛ gat cual i̱ gat wec mɔ mɛ rɛ kä ma taal. Ɛn ni. Tɛm lat muc ni ɛn pal gat Kuoth Dɛɛŋ. Ɛn muɔc ni yɛ kɛ thi̱k. Jɛn. Ci nɛ mɔ bɛ tuɔɔk ba happen. Kä duɔ̱m ba happen kɛ jɛn. Ka ma kan mi wa kɛ wan tɔ̱. Ɛn. Jɛn. Ta̱a̱ duŋ nyaŋ ti kuäär mɔ. Kɛ gat cieŋ ti kuäär mɔ. Jɛn ɔ. Dee ŋa̱c jɛ language. Dee wä dhɔr mɔ jɛ ŋuan nan ba thi̱n. Inɛ ŋa̱c wä ca yio̱w ca kɛ jak, yio̱w bikɛ ben, Ba kɛ naŋ ma taar ba kum ŋa̱t kɛ ba kɔk yɛn liɛŋ jɛ. Mɛn yɛn jɛ kɔn. Ɣän tëëkɛ wut kɛl bä mention. Wut kɛl bä mention ciɛ ɣöö nɛmɛ tëë mi ŋäc thi̱n. Ɛ ɣöö nɛmɔ a wä ruac thi̱n. Wut bä mention ɛ wut ŋäl Simon Kɔk Lual. Ji̱n Simon Kɔk Lual. Kɛn dhɔɔlɛ ti tuɔɔk nɛ ti rɔ wi̱c wacdi kɛ gaatku. Gari cuali gari wi̱c ruac na ma taarä. Dhɔɔlɛ mɔ ma cuali duɔrudɔ kɛ gaatku. Ruacdä nɛmɛ ji̱ Kɔk Lual mi cäŋ ciɛ liŋ ba ciɛɛr ba lath ji̱. Ji̱n bia ruac cäŋdun. Nɛmɛ mi bia jɛ lath. Ɣöö mi ci yɛn a decide ba lath ba ka̱m a kɛnɛ ba a kɛp. I̱ kɛ yio̱w bia nyuɔth cäŋ. Ba kɛ ji̱. Nɔmɔ ɛ jɛn go̱o̱r kɔn ɛ wä nɛnɛ ba ya dueth kɛ jɛ kɛ cäŋ walɛ mɛn nɛmɛ yio̱w ɛn tämɛ ca kɛ jak. Bi cop ɛ Gambɛlɛ. Ba kɛ naŋ ma taar kumi Ethiopia. Ɛ pa̱a̱ndɛ cɛn mi ca rialikä mi ca yath piny mi lɛni interest. Cärɛ kɛ kumɛ Washington DC. Ta̱a̱m yɛn ŋa̱r ɛ ci kumɛ Ethiopia i̱ cɛ decide. La, kumɛ Ethiopia ciɛ jɛn ram mi go̱o̱r ni rɔɔdɛ ŋɔak. I̱ kɛ duɔ̱ɔ̱p ciöt mi cɔal Ethiopia. Jɛn ɛn cɛ gɔaa ɛn jɛn go̱o̱r ɣöö nɛnɛ dee la̱t ciɛ ɣöö nɛnɛ min tuɔɔk walɛ. Min la gat yual duɔl i̱ wanɛ nɛ kuany ŋäc kä cɛ lat bä. Ɛ ɣöö bɛ gat dee da̱ŋ lam pua̱a̱r, gat dee da̱ŋ lam pua̱a̱r. Jakä cɛ kɛ Western world. Kɛ ɣöö bɛ ka̱ŋ ma käp gat kä dämaar ka̱ŋ ma känɛ. Käp ka̱ŋ ma känɛ. Ka̱ŋ ma känɛ gɔ̱a̱n ɣöö dee käp kä ti ca mi ca nɛy ɣöö bä rɔ̱n thi̱n. Käpdɛ lo̱o̱c. Käpdɛ lo̱o̱c. Kä diɛw jɛ kɔn bä rol gak gua̱ŋ kän mi la̱t. Kä ko̱r tɛɛr nɛ mɛ tɛɛr nɛ ni ko̱r cuŋä. Mëëdan gua̱dɔni kun tuan mëëdan mëë liwä. Gak kuny. Cɛ wee palɛ tetdä raar. Tetdä a te raar kɛ 3 day. Cua puɔ̱ny ni kuny ŋu tetdä cuɔ te raar kɛ ni̱n diɔ̱k. Cɛ nöp lar ni ɛ jɛn ni ɛn i̱ da̱kä bi ben. Ɛn i̱ da̱kä bi ben rɛy ji̱ kɛny wa. Mi ben rɛy ro̱l Gaa-jaak ŋi̱i̱c cop ro̱l a kɔn nyaŋ bɛ cuɔ̱ŋ. Mi ben bä kä ŋi̱i̱c kui̱c ma jiök bɛ cuɔ̱ŋ. Thil mi bi ro̱l a thil mi ben rɛy. Mɛni ɛn ti̱ti̱ mi ti lɛt kɔn di. Thil mi bi rɔl ɛmɛ naan thil mi rɛt. Ma jiök ki̱i̱r mi cɛ ben ca juɔ̱c nɛy ɛ ti nyuurɛ kä wan thua̱a̱. Teni jɛn duel man. Jälɛ baaŋ cueni. Thil mi go̱o̱r jɛ. Ɛn ni mi tëëkɛ ram mi criminal kä kɛ kiɛ kä kɔn ba ti̱i̱t ɛ la ɣöö ram mi gua̱n jiäkni mi län ti jiäk. Ɣän ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p naan ɛ ba raar kɛ jɛ. Yɛn gaat duanyni kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɣöö nɛnɛ kɔn kunɛ ɛn kɔc inform ni yɛ. Kä mi kɔc inform jɛ specifically ɛ mɛn latkɛ ɛ gaat mani kɔn i̱ kɛ ɣöö ca Bol Mel jiök nɛnɛ ba ka̱ŋ ma kɛn ba kɛp. Kä ka̱ŋ ma kɛn mi wa kɛp kɛ duɔ̱p Ethiopia. Biɛ la ni ɛn gaat mani kɔn ti cä kulɛ wä lat. Cɛ cɔw dɔ̱ŋ cä kulɛ wä thok thi̱n. Jɛn Ɛ ɣöö nɛnɛ i̱ run ca bo̱o̱ lat duɔ̱p dɔ̱diɛn kɛ ŋa̱t i̱ kɛ ŋu la ɣän. Ka̱ŋ ma kɛn ɣän a wa käpɛ. Ɣän a wa käp, a wa käp, a wa käp, a wa käp gat i̱ duɔl ŋa̱t i̱ duɔl, duɔl i̱ jɛn dhaadu gua̱n thilɛ luak, thilɛ gua̱n luak ɛ wa̱n thua. Ɛ jɛn kualɛ cɔl Kɔk Lual. Yɛ ji̱ Kɔk Lual dak. Run bi na pal kɛ Sunday. Mi wiaa wee Sunday ruac mɔ ba ciɛɛr kä ji̱ ba lat ji̱. Ɣän ni, ɣän ni wiaa kap ka̱ŋ ma kän. Ka̱ŋ ma kän ɛ cä rɔ bi tɛ̱̈ɛ̱. Bɛ nyuur wi̱i̱ kɔam kɛ cäŋ däär. Bia ɣän ni kap jɛ. Kap ka̱ŋ ma kän ɛ gat. Ɛ jɛn. Ɛn buɔ̱ny. Leny ŋa̱ ŋa̱ thi̱n. Kä mi ku Sudan leny ŋa̱ ŋa̱ thi̱n. Ɣän ɛ jɛn ŋɔ̱ny naan go̱o̱r ɣän nɛnɛ bä bäl. Ciɛ mi ba bäl a diŋ ɛ muŋ wul. Mi ɛn cuäär ti mi ci nyiŋ Gaa-jaak ti kɛ nyiŋ gaa nyɛ kiɛɛr. La kɔn ti kɔn yɛ Gaa-jaak. Banɛ la ni ɣä la nan ŋɔn cien duany. Ɣän ɛ jɛ ɛn ɛmɔ yɛn ji̱ cäŋda ɛn gat jual duɔl rut ɛmɛ ɛ wan nöŋ jɛ ɣän ɛnɛ. Cɛ lar ɣän ɛnɛ kɛnɛ uncle kun puɔ̱ny nöŋ ɣän ɛnɛ. Kɛ ɣöö ba gät dee da̱k ram pua̱a̱r kɛnɛ ka̱ŋ ma kɛnɛ ba ɣän nöŋ. Jɛn kuany dho̱o̱l. Wa nɛnɛ ka̱ŋ ma kɛnɛ mi ca nöŋ. Bol Mel lar ɣän ɛnɛ ka̱ŋ ma kɛnɛ mi ci nöŋ. Ci nöŋ ɛ la ɣän ɛnɛ tekɛ kiɛ li̱w. Tekɛ 5 million. Tekɛ 5 million dollars. Ɛn nöŋ dho̱o̱l mɛ. Ɛn jɛn kä tɛmɛ mi kulɛ gua̱a̱ni jɛn. Ɛ ɣöö i̱ rɔ la kɔn Gaa-gua̱a̱ ba ka̱ŋ ma kɛnɛ ba bi kɛp Gaa-gua̱a̱. Ɛn jɛn kɛ gua̱a̱ cɛ yɛn yɛn Gaa-gua̱a̱ cɛ inform. Cɛ yɛn cɛ inform cɛ däŋ ni ciɛ nan. Ɛn guɛcnɛ jɛ. Guɛcnɛ jɛ. Ɛmɛ cɛn mi wä dip kɔn nɛnɛ mi cɛ wä dip. Ɛn la ŋiɛthä ɛn politician. Cɛn ŋiɛthä cɛn dee jakä ja bɛ lɛl la mi dak mi ti yar ni ciɛ nan jɛ. Lakin mi tëëk mi ca nööŋ ram mi dar. Mi go̱r wä bɛ dhɔran mi däk jɛ dee ya lɛt. Cɛ yɛn gat gɔl kɔn jiök. Cɛ yɛn gat gɔl kɔn jiök. Gat ɛn liɛŋɛ. Yeah. Liɛŋɛ. Bä bät bä ji̱ wɛl bä kam ji̱. Yɛn gat kɔn gat gɔl kɔn jiök. Gat ɛn kɔn liɛŋnɛ. Kä kɔn gat ciɛ nyɛ wa̱ny liɛŋnɛ. Kɔn gat nyaŋ ki̱i̱ gat ɛn liɛŋnɛ. Ɣän inɛ mɛ wuni cuanɛ jakä jakä bɛ kɛ. Gɔni wä kum puɔc kɛnɛ gari wä dɔk lɔr mɛ mi ci yo̱o̱ pɛl kä Bol Mel. Ɣän mi cikɛ lɛ ka̱r a cikɛ rɔ ka̱r ju. Ɣän ikɛn bi kɛn kɛ lɛ bɛ cam. Ɣän kɔn i̱ lar wä nɛnɛ. Guɛny ni mɔ bi tuɔɔk dhɔran nɛ mɛ mɔ kɔn lat ɛ wä kui̱c. Mɔ kɔn lat ɛ wä kui̱c. Kɔn Gaa-gua̱a̱ŋ mɔ kɔn lat ɛ wä kui̱c. Cɛ ji̱n gat wiɛl gat wi̱c gat ji̱n wut mɔ wiɛl gat wi̱c ca kuany ɔ la kuäär kä Matar. Ɛn ka̱n mi kɔmɛn kä ji̱ ko ɛn kua̱c ji̱ kä kua̱c guur. Ko ci wä nɛnɛ tëë mi lo̱k kä ji̱ yɔma. Ɛn kua̱c guur kua̱c kuɔn dup ɛ ji̱n Gaa-gua̱a̱ŋ mi bärɛ lɔɔkä. Thilɛ jiɛ thilɛ guur thilɛ luak kä wan thɔa. Nyɛ luak kul bi tok. Duŋ mi Gaa-gua̱a̱ŋ mi ŋa̱cɛ luaakdiɛn ɛ ti kɛn kɛ dhɔr mi danɛ ŋa̱cɛ kɛ mɛ nyiee man mɛ milɛ ni bol juuc kä lum ni nyier. Tëëk mi dee riet. But kua puɔ̱ny thilɛ kɔmɛn kɛ ji̱. Ɛ jɛn kualɛ wä thiec ni Kɔk Lual. Ɛ ɣöö nɛmɛ ɛn bi tuɔɔk ɛn la̱t yɛ. Jɛn gua̱a̱r naan dee la̱t. Yo̱o̱ ciakɛ nööŋ kɛ ɣöö ba ka̱m makanɛ ba kɛp cakɛ riɛk cakɛ liŋ. Ɛ ɣöö kumɛ kɛnɛ mi ɣöö ba kumɛ ɣööth kä Nathɛr. Ca bun kaŋ kɛnɛ kärɔ̱. Cot ɣöö nɛnɛ ba jiök ti ŋuan ka tin bo̱rɛ. Cɛn ɛn bä kɛ lɛ bɛ tiɛɛl kɛ jɛ ɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ. Duɔ̱ɔ̱p ɛ ta̱a̱ ɛmɛ ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p naan bi nɛy lɛt thi̱n. Kɛ bä kɛ ruac thi̱n. Ɛ jɛn ɛmɔ. So cɛrɛ mi tëëk ram mi dɔ̱ŋ mi dee te thi̱n mi dee duɔ̱ɔ̱r mat. Mi ti mɛ kuäär. Ɛn bia lɛ mat. Yeah, thank you. Gatdɛt bä ya guic, cɛrɛ mi ciɛ ben ɛn Honorable Gatdɛt Dak bä, ja guic kɛ kɔn kɛɛl. Thank you, Honorable Gatdɛt Dak, kɛ ɣöö ci ben ci rɔ lɛ mat nɛy, ba ci ŋa̱l. Gatdɛt Dak Lambuar. Yeah, cɛ ben jɛn ɛ kɔn kɛɛl ja guic ya. Ram mi ci bɛ rɛc, mi bi rɔ nyɔɔr right after you, guandan, kä ma Nuɔrɛ diaal, kä politician, kä journalist, kä ran media, the same time, kä ram go̱o̱n bi Nuɔr rɔ mat, ila ruac kɛ wun nɛ Nuɔr interest first, dämandan ni Isaac Gɔɔk Kui̱ Ruac. Isaac Gɔɔk Kui̱ Ruac, you highly welcome in motivation and awareness. Ɛ show dun ɛn a ŋi̱i̱c jɛ bä, kä ɛ show dä wänä mi kä ma Nuɔrɛ diaal bä, ɛ show dä, kä ɛ show dan kɔn diaal. Cakɔ ji̱ welcome, kɔn pal, ruac ni kä wun nɛ, kɛ kui̱ kui̱ny nan ca kuac nɛ general, kɛnɛ kui̱ kä ɣöö ba ka̱ŋ makanɛ ba ɣɔ̱ käp, diɔ̱k yɛn kɛ kui̱ kä nɛ ba capital city duŋ Makal, ba ɣöö Nasir. Kɛn kɔn nööŋ kɛ nɛy raar, mɛ tɛkɛ ti ɣɔ̱kiɛn ti go̱o̱r bi nyɔk kuën bä, Isaac Gɔɔk Kui̱ Ruac, you highly welcome, welcome to motivation and awareness. Isaac Gɔɔk Kui̱ Ruac, floor is yours. Yeah, ci lɔcdä tɛth. Ɛn cä yɛ ner, pal kɛnɛ kuäär di̱i̱t dɛn tiɔm. Ɛn cä yɛ ner, cä nɛy diaal bä cä kɛ ner, nɛy di guɛc kɛ kɔn. Mi gɔaa lɔŋ ɣöö bi na ruac. La thil i̱ taam bä ciɛ ɣöö la tëë mi dee raan nɔ ji̱ pen ɣöö bɛ ŋak la wac a bi kɛn i̱ share. Tuŋ taam ni di la wac. Bi ŋak la ben ti ram te na wanɛ mɛ wäär bi ram la ben run waŋ wini mi kiɛ ram inɔ la thil la taam. Dee tekɛ ŋuɛn ɛ lɔŋ ɔ mi canɛ wä ruac kɛɛl, gɔaa. Ɛ jɛn mi cä yɛ nɛn, dee wä lät nin cä rɔɔd ka piɔŋ ɛ wä bä wä na walɛ. Kɛ very important mɛ. Very important. Kɛ ti mi go̱o̱r wä dee ciɛr kɛɛl kɛ yɛ thin. Kɛ nɛ mɛ ɛ very important message. A cɛ rɛ ruac lat kɔn ɛmɔ. Ŋäc kɔn ɛ kɔn diaal kɔn wä ram mi ca kuany ɛ Kiir Mayardit kɛnɛ Bol Mel. Ɛ wä ciɛ Nuɛr interest. Ŋäc kɔn ɛ kɔn diaal. Yes, yes. Ciɛ our interest. Yeah. Ciɛ our interest. Ŋäc kɔn ɛ gɔaa. Kɛ mal mi kuany kɛ raan. Tëëkɛ ti la kɔn wa lat kɛ. Lɛ na kɔn wa duɔl ti la wa lat kɛ, ji̱n mi wi̱i̱ ben. Barnamij da kɔn. Kɛ wä mɛ kuany kɛ ji̱ mɛ la ka̱m kɛ ji̱ barnamij. Wä kɔn barnamij da jɛnɛ. Ji̱n biɛ wä luäŋ. Kɛ wä kɛn ɛn kuany ji̱. Wä yes, bɛ wä luäŋ. Kä mi go̱o̱nɛ jɛnɛn, jɛnɛn, jɛnɛn. Ɛn cä kɔn te gua̱a̱ kuany kɛ naath thi̱n. Warɛgakni kiɛ la ram ma kɛ. Yɔ, ca ram ma dee kuany, ca ram ma dee kuany. Gar kui̱ ruac. Ŋa̱c ti la cap, ŋa̱c ti la cap kɛ gua̱a̱ kui̱. Gar kui̱ ruac. Ɛn cä ɛ gom Ganya, gom Ganya, wa, ila nyal jiök ɛ mi cie wɛ gom ɛ biɛ thieŋ. Biɛ thieŋ. Gom kɛ rɔk biɛ thieŋ yɛ wä ba wan bɛ. Jɛ. A jɛn barnamij, kumɛ kɛɛliw jɛn. Ɛ mi lät kɛ diɛli. Thil mi cɔal i̱ kumɛ. Ɛ wun mi cɔal i̱ ŋak cɔal i̱ kumɛ mɔ kɛ wun cieŋ mi cɔal i̱ nyɛ ŋa̱di. Kɛ kɔn naan diɔk tekɛ kɔn kumɛ mi canɛ jɛ käp ɛ te kɔn ɛ kumɛ. Ɛn jɛ ɛn cɛ ri kɛ mi kɛ kɔn kumɛ bɔn tekɛ kɛ lat kɔn i̱ nyin nuɔri kɛ kɔn do̱r. Ɛn jɛ ɛn. Nɛ mɔ mɛ cɔal duŋ wut ɛ mɛ cɔal i̱ ŋa̱di mɔ mɛ cɔal i̱ ka̱ŋ ma kanɛ ɔ. Ŋäc kɔn ɛ puc ɛ mi dee raan kuany kɛ kui̱dɛ cä ruac cɛ ŋi̱i̱c. Cä ruac cɛ ŋi̱i̱c cä wä nɛnɛ ma kaŋ ma kanɛ ma ci wul wut ɛ puc ma a kuany kɛ naan ɛ kui̱du. Cä wä ma kurɛ liak. Kurɛ du liak. A cu lɛ diɛɛr kɛn tɔ lat kɛ tɔ bä nɛnɛ i̱ ba yi bɛ lɛl di ni ɛ ɣöö ca raan kuany kɛ kui̱du dhaatu. Ci te jɛ ci cierkɛ Riɛk Macar tɛ kɛ Riɛk Macar tɛ mi na kɛ puɔ̱ny mi ci na lɛ mi kɛ puɔ̱ny duŋ di lo̱k. Ɛn jɛ ɛn kɔn ɛ diaal ɛ ti mi na kɛ puɔ̱ny nath. Ɛŋu dee kɔn ɛ lo̱k thi̱n kä thilɛ gua̱a̱th mi̱th kɛ thi̱n. Ɛn jɛ ɛn dhol tɔɔn naan cɔal i̱ Yaŋ Dɔlɔr. Cɔal i̱ Jacob Duɔl. Jɛn tëëkɛ riɛŋ mi di̱i̱t mi jäl puɔ̱nydɛ. Duni ɣöö raan mi ci rɔɔdu wä ɣa̱r bua̱w. Bɛ jɛ mëë dan mëë kɛ kɔn young people lɛ nɛ wa ŋer kɛ bɛl kä Gadarif kɛnɛ thim thimni. Jɛn mi ci nɛ rɔ ka̱p ka̱m mi di̱i̱t. Cu nɛ wä dee ma̱a̱c ni thi̱n ci nɛ luɔ̱ŋ ŋi̱i̱c. Cu nɛ dee ma̱a̱c thi̱n cua wä cua dee wä cua mi jɛ kɛ nɛ kɛ kɛ la kɛ bɛl cua mi wä wä. Ati cu nɛ dee riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ku ci nɛ ɣät i̱ dɔ̱ŋ bi nɛ yio̱w ŋuan kulɛ jek thi̱n. Ani cu wä bɛc ɛlɔ̱ŋ ɛŋeerɛ. Cu nɛ ma̱a̱c thi̱n kä tuɔɔk nɛ ni kɛ jiɔm. Cu nɛ ma̱a̱c thi̱n. Ɛ bɛ rɛ jaŋ waŋ cu wä la mei. Mɛn mi lɛl ka̱a̱k la kuany ŋun ɛ ŋer. Ɛ mɛn lɛl nhial ɛ dɛm ca wä yɛn ɛ ti ɛ wä. Kä bɛ la ka cuath kɛ ba cuath ɛ te dee du. Ɛ jɛ. Mi nɛ guinɛ cu nɛ tha̱a̱n mi nɛ luäŋ cu nɛ lɛ cu nɛ tëë tɔt nɛ jäk cu nɛ jäk. Jɛn kulɛ jiɛ dhol mi cɔal i̱ duɔr wut. Jɛn cɛ rɔ ka̱p ka̱ŋ mi di̱i̱t mi tekɛ ŋeer mi bɛc bɛc mi bɛc ŋeerɛ. Jɛn dɛ lɔŋ nɛ diaal mi ji̱ num ni wal la gaat ikɔn diaal ŋuän kɛ di̱i̱t ni riɛkdɛ. Kuɔmɛ guic yan ɛmɔ i̱ tëëkɛ statement nööŋɛ kä ŋa̱ni i̱ tëëkɛ wec mi ɣööth kɛ jɛ kä Nathɛr. Tëëkɛ ram mi cä jiök nɛnɛ ram kɛl mi ci nɛ ruac cä jiök ji̱n ɛ go̱o̱nɛ kɔrɛ banɛ jäk ɛnɛ mɛ mɛ ɣööth kɛ wecä. Mi ci nɛ wä go̱o̱rä ci nɛ cɛ wä go̱o̱rä cɛ wä go̱o̱rä. Gulɛ tekɛ thar. Ɛn thar a bä cɛ gulɛ duun kaŋ ma kanɛ walɛ duun dan ni riɛkdɛ kä rɔadɛ rɛalɛ mëë lar kɛ ŋun dɛ ŋë rɛalɛ jɛ lɛ lim ran. Ɛn ni rɛalɛ kä rɔadɛ ni riɛkdɛ that. Jɛn lo̱k jɛ a guɛlɛk kä lo̱k jɛ a buciuk. Ca wä ala ɣöö ta̱a̱dɛ kä Malakal. Bɛ cierä kɛ däman lɛ ma kɔl. Tɔ̱ mi tha kɔl. Mi ci gua̱n lenɛ mëë nöönyɛ. Ca wä ji̱n ɛ. Ɣät kui̱ ruac. Ɛ? Ɛ? Ala wä tëëkɛ mi ca kɔn lɛŋ mi dan ca raan wul jiö wurɛ kɔm bi nyuur thi̱n. Jɛn kɔn ko kɔn bɛ lee thar mi ji̱n jiɛ thar piny ɛ. Ɛ wurɛ ko gadem gadem. Ca ku jiök a gua̱n lɛndɛ ɣöö ji̱n ɛ ŋäci min tuɔɔk ɛ Makal ci ji̱n sɛɛp thi̱n. Ko a guɛlɛk ɛmɛ kɛnɛ a buciök lo̱k kɛni. Ɛn täämɛ ba mi tɔt lɛl ɛnɛ la ɣöö ba wec ba lɛ ɣöö kä Nathɛr amäth bi kulɛ wä te wi̱ni. Iyɔ bi lät ku bi gɛl wä lat nänɛ gua̱a̱ mi bi nɛ ti thilɛ gua̱a̱ ba jiɛk di. Cä kulɛ wä kat ba kulɛ wä go̱o̱r ni wun mi cɔal i̱ kaŋ ma kanɛ. Kiɛ ba gaŋ ni rɔɔdɛ kɛ nɛ di nak ɛ ti. Nɛ di lo̱k ɛ jɛ ti. Cä guic ɛ wä dhɔl mi tɔt cɛ tɛ riɛk mi di̱i̱t. Ɛn täämɛ ɛn dhɔr ɛn la Nathɛr min bee thi̱n cɛ bä thi̱n ŋa gɔy. Bee la ɣöö jɛn gua̱a̱ mi ci nyuurä bi gɔaa thi̱n kɛ ɣöö ca warɛgak ni gɔ̱a̱r, ca warɛgak ni gɔ̱a̱r ɣöö ci nɛy a go̱o̱r, ci nɛy a go̱o̱r, ci nɛy a go̱o̱r wanɛ mɛ, ci nɛy a go̱o̱r wi̱c gua̱a̱ mɛ. Bɛ lɛ wä Mäni i̱ taam dɛ thuɔ̱k cäŋ i̱ taam dɛ thuɔ̱k ba rath wala ilɛ luɔc kä Makal. Mäni cuɔ̱ŋ mɛthä. Wanɛ mɔ. State Isaac. Man Nuɔri. Ya, liɛŋä ji̱, liɛŋä ji̱. Baden ala analysis ni tɔ̱tɔ̱ ɣän nak ɣän kɔn. Ɣän ŋa̱a̱th ni naath, ŋa̱a̱th nɛy di ma nɛy di. Nɛy di ma nɛy di latdä gaat di ma di yuɛl cieŋ liɛth ti. Kɛ nɛy di kɔk. Ɛn cɛ pi̱i̱th dee wec cɛ pi̱i̱th kɔ ɛn ba wec ɛn wut nuɔrä ba dee wec. Kɔn cin ɛn ba dee wec ɛn wut nuɔrä mi gɔaa mi ba rɛ cieŋ. Ɛ mi te jɔɔt. Ni ji̱n di neru jath ɛn neru jath in ner ji̱ di. Ɛn ner ɛ kuac lual. Pal kuac lual cɛ dee mɔ kä. Ɛn ner ɛ kuac lual, ner ɛ kuac lual. Kuac lual, pal kuac lual. Ner ɛ kuac lual yɔ bi tɔk na bi kɛ la wun a. Bi kɛn lɛ wä nyɔk ni ri wä nɛnɛ. Cakɛ ni diaal ti wä ni puɔ̱ny tha̱a̱r mɔ kuac. Kɛ mac mi ji̱i̱m. Kɛ mac mi ji̱i̱m. Kɛ mac mɔ pal. Pal, yeah. Cɛn dɔw yɔt gɔaa mi cɛ raan nɛn thi̱n. Ala kɛ yɛn talamith ŋa̱t i̱ wut a cɔal i̱ wut a di̱i̱t ɛmɛ. Ɛ Nhial Diɛw. Nhial Diɛw. Yes. Cɛ kɛn ca nɛy dee cɛ kɔn dee cɛ ŋiɛc. Student ni Nhial Diɛw. Ni ruacdä kɔ thuk ɛ banɛ kulɛ ciɛ mi wä kɔn muɔ̱ɔ̱ŋ banɛ muɔ̱ɔ̱ŋ. Ji̱n bi raan pal ci nɛn ɛ ɣöö ji̱n tëë ruac mi latdi. Ala ni ri jɔk, ni ri jɔk ba cɔl Jowɛ. Ɔ, Jowɛ. Jowɛ. Jowɛ, Jowɛ, pal Jowɛ. Aya, ti ni ri thiak thiak lɔ. Okay, ɛ jɛn kuɔk. Ɛ jɛn Jowɛ, ruac ɛmɔ mi ci lat. Mi naan ciɛ lat ɛ ɣöö tëëk yio̱w ti ca jak. Ti ba naŋ kä ro̱l bunyni. Ti dee ka̱a̱ŋ ma kan wä go̱r kɛ kɛ. Ba kɛ nööŋ Gambɛl. Kɔn ruac yio̱w ɛ tɔ̱ ca kɛ nööŋ Gambɛl. Cuanɛ diɛɛth thi̱n. Yes. Banɛ päl rɔ piny. Ram mɔ bi ka̱a̱ŋ ma kan ɛ bɛ naŋ ɔ. Banɛ jɛ guic jɛ gɔaa aŋa. Aŋa jɛ. Ɛ jɛn kuay lɛ wä. Ɛ kuay jɛ. Raan te wurɛ. A buɔ̱ny naŋ raan ɔ. Kiɛ ram mi bärɛn kiɛ. Gat kui̱ ma jɛ. Ɛn cä wä rɔ juɔl la nɛnɛ. Ji̱n wut pi bo̱o̱r. A ji̱ wut pi bo̱o̱r. Kä thuk duëli pi bo̱o̱r ŋäcɛ diɛ jɛ ji̱n mi ci wut ciɛ nya buɔ̱ny dɛɛk kä diɛ jɛ ji̱ diɛ wut ciɛ luɔp. Ŋäc wut ciɛ nya buɔ̱ny lɛɛk. Kä ji̱ wut ciɛ nya buɔ̱ny lɛɛk. Jɛn ko ma ruac mi naan cä wee ɛn jɔwdä bɛ ka piny. Bɛ cɛn bi wä dip cäŋda. Lakin tëëkɛ ti ti nyoth nin. Rot jɛn. Liɛŋä ji̱ ni ka liŋ dun ni. Ji̱n a ji̱ a kua ruac a kua thuɔk. Ji̱n bä la̱r ji̱ cuanɛ diɛɛr ɛlɔ̱ŋ. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö anɛ ɛ gatdan mi ci kɔn tëër ko̱r mi ci kɔn lɛt kä wa̱a̱ jiɛk. Mi ci mi di̱i̱t la̱t. Mi ci mi di̱i̱t la̱t. Ram ɛ bi ɛ bɛ naŋ ɔ. Ram ɛ bi ɛ bɛ naŋ ɔ bɛ kɔn naŋ ni kɔn kɔn diaal ɛn ci thɛr ram bi duɔk. Kä ca nhɔk ɔn ca nhɔk. Ni thɛr ram bi duɔk bɛ kɛ bɛ nɛy di ŋuan ɛn bɛ nɛy diaal bɛ kɛ naŋ. Ɛla nɛnɛ. Ɛn kɔn ji̱ bä kɔr i̱ cieŋ. Ya, bä kɔr i̱ cieŋ. Kɔn wä i̱ cieŋ. Ala tiath tëër i̱ cieŋ ni wal. Ya, tëë kuɛ, kä kuɔlɛ beni kä tëër i̱ cieŋ ni wal. Thilɛ dɛn tɔaŋ kɛ dɛn tɔaŋ. Ɛ dhol, ɛ dhol rɛ̈. Ɛ dhol rɛ̈. Car bä ŋun a bi dhol, cɛ bi la wurɛ, bä ŋun a bi dhol. Ɛn ŋäc yɛn, Ŋäc cɛ dan mi tëëk competition mi tuɔɔk mi go̱r kɔn tëëk kɛ nyam mi bulɔm mi tëëk kɛ nyam mi go̱r kɔn nɛnɛ ba kuɔn mi ca wut. Ɛn ŋäc cɛ ala man dini ala man dɔŋni ri kɔn ba töc ni kiɛn ba kä muc kɛ rual mim ti lɛ kɛn ka juuc. Kä ba dhɔɔl ba thuk din muc i̱ tuɔk tuɔɔni. Kä piny kɛɛliw, piny kɛɛliw ba kɔk ba rialikä. Ko ɛ cɔ nyaal ram mi go̱r ɣöö nɛnɛ bi kuäär ɛ cäŋ bä. Yeah. Pal, is the two, ban wula muɔŋ. Ban wula muɔŋ. Muɔŋ, ɛ duŋ ɛ thuɔk. Ɛ duŋ ɛ topic ɛ thuɔk. Ɛ ta ji̱ yɛn cia ji̱ liŋ ɣöö ka̱ŋ ma kanɛ ca yio̱w no̱o̱ŋ ba käp ɛ jɛn go̱r ɛ bä la̱r yɛ. Yio̱w ɛ tɔ cuanɛ diɛ thi̱n. Ka̱ŋ ma kanɛ thɛ ram biɛ na. Ko mi ca lät ɛ kɔn ɛ ka̱ŋ ma kanɛ. Ca kɔn lät kä mi gɔaa. Ram mi derɛ naŋ ɛ dee kɔn ɛ pal wä guic kɔn ɛnɛ ɛni mi ɛ Kuoth. Ko mi ci Kuoth ben jɛ mi pur ruup naŋ ɛ jɛ nhial dɔŋ ɛ jɛ. An ɛ raan. Ɛ yɔ̱ŋ bee kɛ ŋun ɛ bä. Kan ŋa̱c ɛ dee ɛna. Ala ɛna dɔlɔr puɔ̱nydɛ dee cɛ kuth ŋa̱c ɛ ɣöö ti kɛ riɛk kɛ ciɛ mani. Puɔ̱nydɛ ɛn ɛ duɔl cɛ ŋa̱c ti riɛk kɛ kɔn ciɛ mani. Ŋäcɛ jɛ ni gɔaa. Ɛn täämɛ mi ba lat ɛn täämɛ cɛ bi bä go̱o̱ri ka̱ŋ ma kanɛ bä go̱o̱ri mi dɔ̱diɛn mi dee ja dee gɔaa kɛ na mi guɛɛcɛ kɛ ɣöö jɛn ca lo̱k thɔŋ mɔ ca joc. Ŋu kɔn kulɛ wä joc wä weni. Ɛn täämɛ diɛw ɛ jɛ. Bi dɔ̱ŋ bɛ läŋ ni kɔn la ɣöö palä duŋ ka̱ŋ ma kanɛ bɛ gula mi bär bär. Dɔ̱ŋ bɛ läŋ ni na ci ɛn gua̱a̱r wuni palä ka a nyuɔr kudun. Ey, cɛnɛ bi lat kɛ lat jɛ. Kua lar jɛ bɛ, kua lar jɛ mathalen. Lakin cu ka̱ŋ ma kanɛ, cäŋ bäni ɛm Kiir cɛ dee na. Derɛ naŋ ɛ winith derɛ naŋ ɛmɔ. Te na thi̱n, na tekɛ thi̱n, ŋuɛ̈ni tekɛ thi̱n, di̱t tekɛ thi̱n, ti ni diaal tekɛ thi̱n. Ɛn duɔl puɔ̱nynɛ bɛ jiɛn ɛ na thɛl ɛ naan, wëë raan go̱o̱r kɛn a bi yiɛɛn ɔ, ram mi bi ben kä wan thɔaar ɛ naan ɛ ca bi nɛn ɔ. Ni ŋuɛ̈ni diaal kakä wan thɔaar, tekɛ buut kɛ jäl kä buut kɛ ŋu, ni diaal ji̱ wan thɔaar diaal tekɛ cuŋ buut kɛ cäŋ, buut kɛ jäl, buut kɛ länikiɛn. Rol diaal, gua̱th diaal, ɛn wec ɛ cɔal i̱ Burɛ Biey jɛn pek kumɛ. Ɛ jɔn pek kumɛ diɛn. Kui̱c ɛmɛ nɛnɛ, ɛn i̱ mɛ la cɔal i̱ Pagak. Kui̱c ɛmi kui̱ Bunyä. Bunyä bi ben ɔ ben raan mɛ käp. Mi kɛn ɛ dɔk kɔl ɛn Bunyä mɔ. Buɔ̱nyɛ mɔ mi ka̱n i̱ yua̱a̱ dɔw kä ca dee mi yua̱a̱ dɔw mäni lia̱a̱dɛ. Kɛ ɣöö ba ben la buɔ̱ny mi Nuɔ̱ɔ̱r, cɛ bi ben la buɔ̱ny mi Dɛɛr, buɔ̱ny mi cɔal i̱ ŋak, wut cɔal, wut Bunyä mi cɔal i̱ Cuɔl, kualɛ cɔal i̱ Dɛŋ, kualɛ cɔal i̱ Gatluak, jɛn bi ben. Mi ca jakä yio̱w. Ŋäc yɛn a kɔn bägaarä, canɛ rɔ bi pal piny bägaari, banɛ näk bä kɛ dup kɛ kiɛni. Ni kɛn nhɔk kɛn mi̱eth bä dee kɔn kɛ näk kɛ kuän bä. Pa̱nykiɛn kɛ nɛɛkiɛn kɔn nhɔk kɛn mi̱eth kɛ nhök mi ken yɛn. Ni dee mi canɛ yio̱w dol kɔn ji̱ raar dee kɔn kɛ thuk kɛ näk. Kɔn duŋ yio̱w ni mɛ te puɔ̱nydiɛn ɛ te yan yio̱w dol te gɔw te arɔl ku dol yio̱w te ŋuan te cɔk kɛ kam milion. Dee kɔn kɛ thuk kɛ näk kɛ diɛ bɛ thik kɛ. Dee kɔn ɛ käm ni kɛ bär, dee kɔn bar ɛ moc kɛ 100,000 dee ɣä ŋuɔ̱n ɛ jɛ dueer thil ruac. Dee kɔn kɛ thuk kɛ näk kɛ bɛ thik kɛ. Kɛ ɣän ɔ, Ka̱ŋ Makanɛ, duɔl puɔ̱nydɛ, ŋi̱i̱c jɛn ɛ kuany kɛ yɛ. Kä jɛ pak. Ba nyɔk ni yɛ wuɔc, ba wuɔc ni ɛ ni̱n ti̱ti̱. Ka̱ŋ Makanɛ mi bɛ naŋ. Kä thilɛ Ka̱ŋ Makanɛ mi bɛ jiäk. Kɛ ɣöö Ka̱ŋ Makanɛ wun mi ci na lät kä duɔ̱ɔ̱r puɔ̱nydɛ ɛn duɔl cɛ na lät kä ŋu. Ɛŋu mi cɛ la̱t? La̱t jɛ. Ɛ ŋa? Ko̱rɛ Ka̱ŋ Makanɛ tɛɛ derɛ mɛ tɛɛr mäni lia̱a̱dɛ, mäni cieŋ ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ dɛŋ inɛ derɛ mɛ tɛɛr. Ka̱mä ka na derɛ wec gaŋ, derɛ wec gaŋ, ciɛ mec ɛ wec gaŋ. Ko̱rɛ jɛ tɛr, dee tëë kɔn, dee tëë kɔn. Dee, ni ɛ puɔ̱nydɛ duɔl, la video dee, mi jɛ nɛ derɛ wi̱i̱ ɛ kärɛ wa dee. Video. Pal i̱ wä dee already. Gat dee dak. Jathin. Puɔ̱nydɛ. I̱ kɛ watkɛ. I̱ kuany kɛ jɛ kɛ kui̱diɛn. Ca ku kuany jɛ gɔaa. Lakin ciɛ jɛ ram mi te mi bɛ bɛ lɛl, thil mi bɛ bɛ lɛl. Amuɔrɔ kɛ barnamij dɔ̱diɛn. Barnamij gat dee dak kɛnɛ ka̱a̱ŋ ma kanɛ bɛ näk ni puɔ̱nydɛ, cɛ bi la ɣöö cɛ bi naŋ ni wundɛ, bɛ näk ni puɔ̱nydɛ mi cɛ tit. Thil mi kuuth kɔn thi̱n bä, kɔn ji̱ cieŋ, thil mi bi kɔn kuɔth thi̱n. Kɛ ɣöö kɔn ca kɔn dee kuɔth ɛn ɛ ti ji̱, ti ca kɔk ni kɛ yio̱o̱kiɛn ni thɔ̱ŋ ɛmɔ. I̱ banɛ bä rɔal, la kɔn. Duɔl kɛn thil mi jɛ mɛ la̱t. Kuanɛ lɛ guic, guɛcnɛ jɛ mi bɛ la̱t ɔ. Mɛ ɣööth kɛ wec kä Nathɛr kɛ jɛ mɔ. Banɛ guɛcnɛ jɛ bä kɔn diaal. Kɔn diaal kɔn thi̱n ti kɔn guic. Guɛcnɛ jɛ ɣöö barnamij dɛ. Jɛ ŋu. Banɛ ti guicdɛ kɔn diaal. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Banɛ jɛ guic ɛ dhɔl ɛmɔ. Mɛ ca jäkä jɛ mɔ. Guɛcnɛ jɛ ni kɔn diaal kɔk. Thil ram kɛɛl mi te cɛ waŋdɛ lä thi̱n. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ puc ɛn ɣöö barnamij nɛɛni ti ti ɛ puc. Ciɛ barnamij mi gɔaa. Ci kɛn dee mi la̱t ni mi gɔaa mi dee kɔn tëk ŋäc kɔn ɛ kɔn diaal. Ɣöö kɛn ɣän ram mi ci kɛn ɛ kuany lɛ naath ɛ jiök ɣän ram mi ci kɛn ɛ kuany. Ciɛ ram mi com mi ciɛ raandan. Ɣän ram mi kuany kɛn ɛ kɛn ciɛ raandan. Kɛ ɣöö nɔ. Ɛ ruac ɛ ci lat ɛ ruac mi gɔaa. Cuanɛ rɔɔdan bä, cuanɛ rɔɔdan lɛl bä, ciɛ guic kɔn rɔ, ciɛ dɔ̱ŋ dee kɔn rom, kɔn ji̱ cieŋ. No. Ɛ kɔn ɛ di na̱kɛ. Na̱kɛ ni kɔn, na̱kɛ kɔn. Ɛ jɛn Bol Mel, bä kä kɔn kɛ riath nhiali kɛ ŋuni kɛn ti diaal ɛ. Puɔ̱nydɛ la kɔn ɛ ni la ji̱ cieŋ, i̱ kɛ ɣöö ca gatdɛ mɛ kuany. I̱ dɔ̱ŋ dee kɔn kulɛ kɔn kuany kɛ kui̱dɛ. No. Ci kɔn ɛ jiäkä, ci kɔn ɛ dee cɛp. Banɛ lɛl iŋu. Banɛ rɔ pal piny. Banɛ mi naanɛ bɛ bɛ go̱o̱rɔ. Banɛ jɛ diɛl guec. Banɛ jɛ guic. Kɛ ɣöö kɔn bä li̱i̱ŋ kɔn, kɔn li̱i̱ŋ kɔn, kɔn ciɛ kɔn wuni di̱i̱t li̱i̱ŋ kɔn kɛ Jubɛ. Te kɔn kɛ. Ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ gat kui̱, ɛlɔ̱ŋ gat kui̱ dɔ̱c. Ŋäc kɔn ɛ ŋu mi tuɔɔk, ɛ ŋu mi wa lɛl, ɛ ŋu mi ca lɛl, ŋäc kɔn ɛ kɔn diɛ. Banɛ ŋu lɛl, banɛ jɛ monitor. Ɛn ɣöö ɛ ŋu mi lɛtdɛ. Amäni ɣöö exactly, ɛn yio̱w puɔ̱nykiɛn. Gat kui̱, gat kui̱ rɛc, mɛn cuɔ̱ŋ mɛ. Okay. Matar ca ka̱a̱c raar, ma ka̱a̱c raar jɛ ɣöö ca cɔl ni kä Matar tɛm. Okay. Kɛ ruac mɛ ca liŋ ci na ji̱thkiɛn ca kɛ pal piny. Yeah. Jɛn gua̱a̱th. Dee jɛn math ci go̱r ɣöö nɛnɛ, dee ji̱, dee lar ji̱. Kɔn wä kɔn ɔ ma. Ca wee gɔk ruac. Kɔn liɛŋ a kɔn. Kɔn liɛŋ a kɔn a naath. Mi ba lar ka̱ŋ ma kanɛ. Ciɛ wun mi dee naŋ rɛydan. Kɔn thuk, ma thuk kɔn, ma naŋ ka̱ŋ a dee kɔn, kɔn thuk. Derɛ kulɛ naŋ a canɛ thil raan, a canɛ thil ŋuɛt, kä canɛ thil wun mi di̱i̱t. Jɛn dee kulɛ naŋ. Kɔn ni ca wä lueth ni kɛ rieth nhial ɛnɛ, la wä ba mi käm ni jɛ ni kɛ ni kualɛ naŋ nhial. Ɛn ni ram mi bäkɛ piny. Ala ma kɔn ba kɔk yio̱w. Ciɛ jɛ ni. Ma kɔn ba kɔk yio̱w. Ma ruac thi̱n gat kui̱ ruac jɛ. A duɔ̱p yio̱wni. Jɛ lat ɛmɔ. Ŋa̱ jɛ thi̱n ɛ dee. A duɔ̱p yio̱wni kä ɛn bä cä wä ruac duëël. Ɛn cä wä ruac duëël ni ɛn nɛn kɔn. Tëë ciöt kɛn cä wä min cɛn. Kui̱ yɛn kɛ. Ɛ wä cä wä ruac duëël. Ɛ dee mɛ banɛ waŋdan pal piny kɔn diaal. Nɛmɛ latdan kɔn diaal. Kɔn diaal, kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Banɛ waŋdan pal piny ɛ wä ɛn dho̱o̱l ɛmɛ. Min bä jɛ, banɛ jɛ guic ni kɔn diaal. Ɛn ram mi tekɛ ji̱n mi liŋ ɛ jɛ kiɛ ti kɛ malumɛ. Bi dhil yi̱k lɛ thi̱n ka̱n ji̱ nuɔ̱ɔ̱r zaatu. Palɛ wä kɔn ji̱ dhuaar ɛmɛ zaatu. Kɔn diaal. Kɛ wä riɛk danɛ kɛɛl kɛɛliw. Run a. Riɛk ɛnɛ kɔn ɛmɛ. Run, kɔn diaal. Run gat kui̱ ruac ɛ. Bi yɛn kɛ kulɛ bi liŋ, bi yɛn kulɛ bi liŋ. Nɛmɛ ɛ wä nɛnɛ ɛn cɛ confirm ni Kɔn ka guaŋ wä ti ni kɛ forum ni kɔ ti ni duɔr thin. But ma thi mɛ ɛ very public ma thi mi goro ni det ku kak ma kanɛ. A kuäär, a kuäär, a kuäär mi kuäär, a kuäär mi gɔaa. A kuäär mi gɔaa mi kuäär an kɔn nɛy ti ŋo̱r kɔn nɛy ti ŋa̱t di lɛt. Ɛn ala duɔ̱ɔ̱p in dee bi naŋ a cia yɛ dee ŋa̱cä. Ŋa̱cä, ŋa̱cä. Ɛ jɛn. Ko ɛ ji̱ lar wanɛ bia ŋa̱c, bia ŋa̱c yɛn nɛy ti ŋa̱c, yɛn dam bia ŋa̱c ɛ bɛ jɛ ŋa̱c. Ciɛ jɛn. Ala ji̱ kɔ kui̱ ruac. Ji̱n mëë dan an ɔ an a tuɔth diɛw jɛ pi bo̱o̱r an diɛw jɛ ci go̱r nyethin. Ɛn ŋäc jɛ tëëkɛ nyam mi la wee a go̱r kɛ piny bi na wä lem wä lum kɛ piny. Ba wä jiö i̱ cɛ kɛ käm nɛn. Ba wä la bi kɛ piny. Jɛn ko mi go̱r kɔ ba a lop cɛ kɛ nɔmɔ ba wä nɔw ciɛ kɛ cieŋ däär. Cɛ kɛ obstacle. Ti guic kɛ cɛ ti ba kun in kɛt. So tɔtɔ kɔn ci nɛy lat ɛn wut pal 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 ben. Ɛn wut nu ɛn wut nuɔr mi gɔaa mi tɛ tɛ bi mua bi naŋ ci lat. Ca kul ca jiö ji̱ ɛ ji̱ ca kɛ jiö ɛn nam ŋa̱c mi tuɔk. Ɛn ina ɛn min go̱r ɣöö nɛnɛ kuay remind jɛ jɔŋ wa̱dɛ nɔm la kama kanɛ. Yɛ yɛn community dan dɔ̱diɛn ka wari ɣöö nɛnɛ duɔr jɛ bia ku stand by. Ɛn duɔm ba kaŋ bä pɛc kɛ jɛ ɛ ba kap. Bɛ ku tuɔk duel a kɔn Gaaguaŋ kɔn dhol mi ɣal duɔl mi kɛn gat ɣal gat wec mɛ. Kä ji̱ tuɔk gat. Yɛn ka liŋɛ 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 a ji̱ kɔn a mi a guamɛ. Yɛn Gaaguaŋ mɔ wä raandu ram mɔ wä a wä kɔk rɛy Gaaguaŋ i̱ a cɛ kaŋ ma kanɛ wä luɔm kɔn ŋäc yɛ kɔn wä ri diaal nɛ rɛ wä cɔl kä Bentiu. Ni rɛy lɔɔk ni kä Pangak bini yɛ mɔ juɔc yɛn Gaaguaŋ bini yɛ juɔc ni dɔɔr ni guɔr. Ey, ɛn nɔmɔ bä. Ey, ala nɛ nɛ. Ala lan Gaaguaŋ la na nɔmɔ kɔn Gaaguaŋ la rul wɛl wan thua mɔ kɛ thorɔ wa. Mi kä nyiäŋ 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 yuali cie ma dɔn yuɔn yuali nyiäŋ. Ɛn mal yɛn gari yɛ kinere. Cɛ okay. Yɛn nyiäŋ bia loni yiër ala nyiäŋ mo yɛn ka ma kan. Yɛn man nuɛri. Ani cɛ yɛn neri. Di jo jima. Ani cɛ yɛn neri yo. Kɔn ala ɛn kɔn send signal. Kɔn send signal. Lo do nɛ nɛ diɛ wä jɛ. Diɛw jɛ cɛ dee tuɔɔk kiɛ mi wä tuɔɔk. Tɛ ɛn cɛ wä ruac duël la. Cɛ wä ruac duël la ni wä nɛnɛ ni mɛ bä bä lat kä public kä social media. Ciɛ jɛ ŋuɔ̱t. Lakin gɔaa wä nɛnɛ ba liŋ. Ci kän ciɛ man kɔr. Ɛ kän liŋ. Ɛn mi bä tuɔɔk nɛ guic. Kɔ canɛ tekɛ rat dädiɛn pal kuäär. Canɛ tekɛ rat dädiɛn ku can. Ji̱ ran kuay bi rɛc. Ban wi̱c can moc kɛ riet ɛ tɛmɛ min bä ku gok ɛ ɣöö nɛnɛ ya jama kɔn diaal yɛn White Army. Nɔmɔ latdun. Dämuɔrun bia jɛ guic. Bia jɛ guic ɛ latdun nɔmɔ ɛn ɣöö yɛn ɛ jɛn kuäärun ëëdan ni ŋäc yɛn ɛ ni li̱w kɛ yɛ kɛɛl mi ci rik diaal rut kɛ yɛ kɛɛl. Ɛ latdun. Ram ɔ ya kɔk ɛ yio̱w ɔ. A kɔak kɛ yio̱o̱kɛ. Lakin wee cop kudun nyuɔth jɛ mi la nyuɔth kɛ na mi la wuni ya nyuɔth cɛ mi la yɛn a nyuɔth na. Thuɔ̱ɔ̱dɛ ɛ jɛn naan bä la̱r jɛ message bä ka̱m yɛn ŋuɛ̈ni. Ka̱ŋ ma kanɛ tëë rɛy cie manɛ tëë rɛy ŋuɛ̈ni kɛ tëë rɛy nɛɛni kɛ. Yani thilɛ riɛk. Ram ɔ ba kɔkɔ juudɛ dhɔmɔ mɔ ba kɔkɔ. Bɛ Kuoth a ka̱m kɔn. Bɛ Kuoth a ka̱m kɔn banɛ jɛ nɛnɛ tɛny inɛ banɛ jɛ jek. Ko ni dee kɔn ciɛŋ a jiäk nakä kɔn nakä gaat kɔn nakä män kɔn bɛ lɛ tɛn ɛ la kuak kɛ ko bi kɛn kɔn bɛ näk. Nɛ tɔ̱ bɛ Kuoth. Ko thil mi canɛ dui̱r nakä ni kɔn kɛ riath nhiali waŋ kɛ gaat kɔn waŋ kɛ nyin kɔn. Ŋu mi canɛ dui̱r? Ca nɛy diaal ɛ yian ɛ täämɛ. Ɛŋu canɛ dui̱r kɔn wä kä nakä ni kɔn kɛ 2013? Ɛn gɔaa, dämanɛ ma, dämanɛ ma, dämanɛ ma bä, dämanɛ ma bä. Yeah, yeah. Yɛn ŋuɛ̈ni. Dämanda, kuan dämanda ni wucan. Jalɛ kɛ jɛ kɛɛl. Jalɛ kɛ dämuɔrun kɛɛl tiɛɛdɛ jɛ. That's it. Ɛn bä cuɔ̱ŋ agua. Thank you, thank you, Gar Kui̱. Thank you, Gar Nyabiel. Thank you so much. Wucan mal mi di̱i̱t lɔŋ mal mi gɔaa long time. Kiri mɛr ben kä show kä la gui̱ni ji̱n piny. Thank you for coming. Bi Faisal ku bikɛ la nyɔɔ mathin. Kä ti ya kuɛn di̱t kɔn kä muhalilin siasin kɔn cɛ kɛ muhalil siasi, kä politician, Pal Gatkuɔth kɛnɛ motivation dir mi cɔal ma Nuɔrɛ dial, Nuɔrɛ interest first, kuanda na Isaac Gɔɔk Kui̱ Ruac kä kuɔn Nuɔrɛ, Isaac Gɔɔk Kui̱ Ruac, cɛ ruac cɛ pet cɛ kuɛn. Ɛn tɛ̈di mɛ bɛ la la pet wi̱c ji̱n wucan. You highly welcome wucan mal mi di̱i̱t lɔŋ mal mi gɔaa. Gɔaa, tɛ lɔac mi di̱i̱t, yɛn ɛ diaal dɔ̱ŋ guic, tɛ Nuɔrɛ diaal kɔn guic, ɛn wut mi cɔal wucan Ruec Yut. Ta̱a̱ kä US guamɛ, kɔnɛ jɛn Gat Tuaŋ, kɛ Gat Gatkuɔth ni Pal Gatkuɔth, kɛ nɛy kɛɛl guamɛ. Ram mi daan dɔ̱ŋ tekɛ Australia, ba Gat Kui̱ Ruac. Kɛ Gat Kui̱ Ruac, diɛw jɛ ciɛn bi ma ŋa̱c nyɛ gua, ŋa̱c ɛ gua. Ŋäc ni rɔ tekɛ Egypt, kɛ mëë dan kɛn jäl kɛɛl kɛn gat ɣal pɛl. So then te nɛy kɛ Egypt kɛɛl. Ciɛn dee kui̱n jɛ ŋa̱c kɛ mɛ gaat kɛ. Mɛn mëë wi̱i̱ bɛny kɛ Egypt. Mɛn mëë yɛ lɔ jiɛn, yɛ ba̱ny kɛ Egypt ŋuɔm. Diɛw jɛ Gat Kui̱ Ruac bä bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Ɛn diɛ ben ɣöö topic dun cia kulɛ tok kɛ nɛmɛ. Ta̱a̱ kɛ ti nyi ŋuan, ɛn bä cɛ yɔt kɛ bä ji̱n man Nuɛri ci yɔt kɛ lɔŋ ji̱ ŋa̱t ji̱ Gat Tuaŋ ci yɔt kɛ. Sorry. Ci yɔt kɛ ɛn kɛ ruac yɛ ci bä raar kɛ jɛ kɛ duŋ kä ɣöö ca jɛ rɔl kɔn ni cɛ kuakä disarm. Ɛn nyuɔth ni ji̱ duɔɔp yɛ dan ni kuakä disarm kɛ jɛ. But ci ɣän pak ala ɣöö kan jek. Mɛ dan cɛ yɔt kɛ dɔŋ ti nin. Mɛ bɛ kula wɛɛrɛ. So ɛn mɛ dan dɔŋ di cɛ duŋ gaarɛ mɛ cɔal i̱ Kaŋ ɛn ciɛn dee riɛth thin ɛlɔŋ ko thilɛ detail ti dɔŋ ŋa̱cɛ gɔaa ti dɔŋ di kɛp kɛ jɛ. Kä kɛn dɔŋ di wä kɛp ni kui̱ buny ni kɛ jɛ. So ko ɛn kap ran ciɛ lɔr. Naŋ gua̱a̱th mi bec mi jiääk. Ɣän Kaŋ bä tëë ku nath ti ci man thi̱n. Kä te dhɔl thi̱n diɛw ca dee kɛp lɔr kɛ daa nɛy ci rɔ rial kɛ ti dee li̱w kɛ kɛ jɛ kɛɛl ti dee naŋ kɛ jɛ kɛɛl. Nɔmɔ ciɛn dee ruac thil lɔŋ. Mɛ dɔ̱diɛn dɔ̱ŋ dee ri̱t ni ɣöö dee ŋöth kɛ kä ɣöö dee Al Nil dee Milakal dee ɣöth kä Nathir. Kua tɔt mɔ dee tekɛ kuɛth cin thi̱n. Kä guɛɛ jɛ cɛ dee cɛ rɔ dee bɛ dɔ̱ŋ kä cɛ ka̱n bɛ tok bɔ. Ni kɛ kumɛ jɛ laap yɛ dan. Ɛn ɣöö Milakal dee ɣöth dee nɔŋ guamɛ. But mɛn guɛcä mɛn dee kɛnɛ lat kɛn nɛy ti mɛn dɛt kɛnɛ. Dee kɛ no̱o̱ni dee kɛ lat ni cikɛ min te commissioner in ca kuany thi̱n. So dee kɛ ni go̱o̱r jɛn ɣöö dee kɛ na kulɛ tɔc cɔr in guamɔ kɛ ɣöö dee kɛ na lat jiɛk thi̱n in guamɔ. Ɛ jɛn guamɔ ni nanɛ dɔ̱ŋ dee ŋa̱c. Okay. Dee ji̱ ka cuɔ mɛr dee ti. Okay, go ahead. Ɔ, yɛn ɣän la kä comä ta la cɔl pal kuth kɛ pal nya biɛl ti cɔl a gua̱n Nathɛr. Curi mi ŋa̱c kɛ nɛ kɔn diaal. Jɛn. So gɔaa wun ni bi raan ɣän bä ba ɣän kan ni dee Nathɛr. Yɛn gua bath ɣän gua̱n Nathɛr kɛ kan ni dee Nathɛr. Mali yo. So yɛn. Go̱r ɣöö bi rɔɔdu identify fully kɛ ɣöö diɛw jɛ bä cɛ ri mi ŋa̱c ji̱n tɛm ruac. Ɣän pal Kuɔth ya ta̱a̱ kä Minnesota ŋuam. Kä US wan mɛ ti wi̱nɛ. Ɛnɛ. Ŋa̱c jɛ ɣöö ti̱kɛ mɛn a ket ŋa̱c. Ɔ. Kä ji̱ kur introduce yi wi̱can ŋa ti thok duël ŋu kä ciek tɛy gan ki̱i̱r ŋuan. Ɛn wi̱can rɛy jut ta̱a̱ kä Nebraska kä Lincoln. Oh, wah, wah, wah. Ji̱ raan duɔ̱ɔ̱p i̱ cök di̱n ŋän ma. Wah, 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 pɛl, wah, pɛl, wah, pɛl. Kɔ ben kɔ. Ani jɛ na goru. Jɛ guatɔ rɔ goru. Ko ci na bu ruac kɛ ram kɔc puɔ̱ny. Wican wee jut te nɛy ni kä kumɛ Riɛk Macar kɛɛl ni kɛ te nɛy kɛɛl, te nɛy kɛɛl, te nɛy kɛɛl kä Khartoum, te nɛy kɛɛl kä Khartoum. Nɛy lɛ ben kä Egypt. Cua lɛ ben ba̱ny piny, cua lɛ duɔk lɔ jiɛɛn, cua lɛ wä kä America. Ci nɛy te kɛɛl ɛlɔ̱ŋ. So, ɛn kɛ kɛn kɔn ji̱ Riɛk Macar kɔn ti 97. Kuɔ pɛlɛ, kuɔ pɛlɛ, kuɔ pɛlɛ, kuɔ pɛlɛ gat man, kuɔ pɛlɛ, ci dee la dɛ. Okay. So, gat gat Kuɔth. Ji̱n family ni jɛn. Ciɛn di lar kɛn nɛ. Ɛ ji̱n ŋa̱t di kuɔ. Ɛn ŋä moc lan tuac ji̱n. Gat gat Kuɔth kuac ji̱. Ɛn go̱o̱r wä wa̱i̱ tɔm kuɔ pɛl kɛ kɔn ji̱ duël. Kä tuac ɛ tuac ŋa ɛ tuac tɔr jut, ɛ tuac tɔr jut kɛ wi̱c a rɛy. Kɛ wi̱c a rɛy jut. Kä jɛn kuɔ pɛl. Ɛn ku ruac. Okay. Ɛn mi naan dɔ̱ŋ dee lar ɛn bɔ mëëdan bɔ ŋäc yɛn ɛ gɔaa bɔ cɛ ta̱a̱ gua̱a̱ mat mëëdan ɛn ruac kä journalist. But mëë bä mɛ pɛl kɛ kɛɛl kɛ rɔ. Mëë bä mɛ pɛl ruac ɛmɛ kɛ ɣöö mëë ci mɛn mi kac kä ɣöö kuoth kɛ rɔ. Kä ci mɛn kɔn min kac kä ɣöö kuoth kɛ rɔ. Cua rɔ ben, cua ben giɛp ɣɔp. Ɣöö mission ëë wä kɛ cɛn wä kɛ mission ɛmɔ wa kɛ mission kä ɣöö wa kɛ mission. Wi̱ca ni. Ala wä nɛnɛ ɛn guɔ cɛ gɔaa nɛnɛ. Cuni cuni cuni. Cɛ gɔaa, cɛ gɔaa, cɛ jiɛ walɛ tëë question bi tëë mi bä la̱r ji̱ mi lɛ na lɛ tuɔc lɛ jɛn ku yɛn la di̱th ka. Ani wëë da bia kam nɛy. Gɔaa lɔ. Ala ma lual ka wä bia kam nɛy ko rom dan thar yɛ. Gɔaa, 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 gɔaa. Ala gɔaa. A jɛ gɔaa. A jɛ gɔaa. Ka dua kä bo ka di jɛ cɛ bia duŋ cierɛŋ, cɛ bia duŋ cierɛŋ bɛ lɛ ŋa̱t. Ey, wä yɛl jɛ kɛ duɔ̱k cierɛŋ mëë dan la ma lual ka ran gat ma kɛ jɛn ɛn cɛ gɔaa. Ɛn ba lɛ yɔr kä, ba lɛ yɔr kä ko jɛ bɔ. Gɔaa ɛn na wä kä tɛn kɔn la kɛ. Ɛn cikɛ ro lan tɛc. Bɛ na dee la boring. Ni kɔn la ni ruac. Gɔ a jɛ gɔ, a jɛ gɔ kɔn. Gɔaa ni ɣöö bi liŋ walɛ ci lɔ tɛth ɛn cɛ gɔaa ni kua muɔ̱ɔ̱ŋ. Gɔaa. Ci duŋdan mɔŋ ko tëë mi ti ku kɔn kɛn jɛ. Ɛn mi dan dɔŋ mi kuar ɔ ŋuk jɛ. Jɛ ni cɛ lar yɛ cikɛ duŋ mɛn mi dan mi cɛ bi guic nɛ. Kä dɔŋ raan dɔŋ ji̱ ram luth rɔw mi wi̱i̱ duɔr lar yɔ bi mɛn wä kac thi̱n kɛ duɔ̱m mi ciɛ jɛn. Kä guic ɣöö cɛ rɔ luɔt kä guic jɛ mɛn tɔ̱ kɛ mɛn kɔn. Kä ɣöö dee wä argue kɛ mɛn ji̱ ŋa̱t kɛ yɔ. Ciɛ mëë tekɛ gat tuaŋ ɛ wä bumɛ. Ciɛ mi dee luäŋ dee ŋa̱a̱ dee thok dee ka̱a̱c. Ɣöö ji̱n mi ba lat i̱ walɛ kä ba lat i̱ ruun. Ɛ ŋa̱a̱ bi thok di ka̱a̱c ɛ bi kui̱ni ca ta̱a̱ gɔɔy kädu kɛnɛ ta̱a̱ di̱t kädu kɛnɛ ta̱a̱ kä ɣöö gua̱th nan ti̱ŋ ti thi̱n. Ciɛ dee luäŋ. Okay. Gɔaa, gɔaa. Ɛ jɛn ɛ cuarɛ ŋok, ɛ jɛ cuarɛ ŋok. Okay, gɔaa. Cɛ cu wä, cɛn bi lɛl ɛ wä. Mɛni mi ciɛ ci cia na lɛl ɛ wä gɔɔy. Dɔ̱ŋ dee ra lɛl loc thi̱n. Ɣöö mëë go̱rkɛ ni ɣöö ba niöth bakɛ ben liɛŋkɛ. Ɣöö mi ci tëë mi ci liŋ. Ɛn ɣöö cɛ tëë mi ci liŋ biɛ bi la̱r nɛy thi̱n. Okay, kuanɛ wä kä mɛndan ɛn dɔ̱ŋ ŋa̱t kɛ. Ɛn duŋ general. Ɛn guɛc jɛ ciɛ mi di̱i̱t mi guɛc mi dee kɔn bi kɔn kɛp ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛ na ka thi̱n duŋ ŋa̱t di duŋ general ɛmɔ nɛ kɔn ka thi̱n. Kɛn gat kɔn kɛn kɔn duŋ kaŋ kɛnɛ duŋ ŋa̱t nɛmɛ duŋ gaar ɛmɛ ca wä kɛ kɛp kɛ ɣöö jɛn yio̱w ka̱m ni kɛ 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 ɣöö bi kɛn mɛn cam. Ciɛ ɣöö bikɛ na ben kɛp. Ciɛ rap bi kɛn ben kɛp kɛ ɣöö ŋäc kɛnɛ ɣöö lat ja thi̱n. Okay. Kɛ rɛ cieŋ ëëdan ëë mi wä gaat kɔn li̱w kɛ jɛ duŋ ciö cakɛ set up. Kɛ ɣöö ŋäc jɛ thaman ɛ muɔthinin kɛ ɣöö mi ka̱n ram mi ka̱n ŋi̱eec. Thilɛ tactic gɔaa. Kɛ ɣöö wec ɛ cieŋ ëëdan ci kɛn ɛ kɛp. So ɛ wä thil kɛ tactic. Kɛ ɣöö ca mec cakɛ buɔ̱m. Kɛn kɛ mec lɛl ɛ guic ɛn ɣöö tek dee ji̱ diɛn tek riɛk. So ram cua bi bɛ rɔ mi ka̱m mac. Ca näk ni kɛ i̱ kua bi näk ni kɛ gat inɛ i̱ da̱k ni kɛ ko̱r ca näk ni kɛ cieŋ ëëdan. Okay. So ɛ jɛn ɣöö ca kɛ set up kɛ buɔ̱mni kɛ ɣöö mec kɛ ɣöö ŋän gat tɔ kɔn nɛ kɔn ti wi̱c lɔcdiɛn ni mac. Kɛ ɣöö mac kɛ dhɔl kɛ dhɔl mac puɔ̱ny jɛ kɛ ɣöö kuak bi raan jiök jiäk thi̱n. La yua kuak ni jɛ kuac kɛ mi naan in dɔ̱ŋ la tëkdu. Okay. So ɛ jɛn ɛ dan ɛ tiam dhol kɔn kɛ jɛn ɛ näk dak ɛ näk ɛ dan. Ciɛ ca lɛ ni kɛ kɛ mac inɛ ɛ buɔm ni. Okay. So ɛn dee lar ɣöö kɛn nɛy ti kɔn in la ji̱ Nathir tin kɔn in ci tin gaat Nathir kɛnɛ gaat tin kɔn in kula gaat. Te kɔ̱kiɛn te kɔn in nyieeny kɛ kɛ kɛɛl. Diɔ̱k jɛ kä thilɛ mi cikɛ dhɔl. Mɛn a latkɛ raan. Ba i̱ ka̱m buɔ̱mdu mi na nɔŋ tekɛ ji̱. Kɛn gaat kɔn in kula gaat kɔn in tɔ̱ thilɛ mi cikɛ dhɔl. But ɛn guɛc ɛn ɣöö kɔn duŋ kä ɣöö ba wec ɣöth ɛmɛ. Ciɛ mi dee wä thi̱n ka̱n ŋa̱c. Ɛ dɔ̱ a kɔn tuɔɔk kä kɛ ka̱n liak kɛ ɣöö ci tɛɛt bi nhɔk bɔ. Ala ji̱n ɛ ci tɛɛt bi nhɔk kä ci ja̱a̱ŋ bi nhɔk. Ji̱n ji̱ cɔ nya bac ji̱ cɔ nya tɛt. Mɛn go̱o̱r kɛn jɛnɛ, mɛn go̱o̱r kɛn jɛnɛ, mɛn go̱o̱r kɛn jɛnɛ. Pal pal. Mɛn go̱o̱r kɛn kɛn ja̱a̱ŋ kɛn tɛɛt. Go̱o̱r kɛn ɣöö ɛn ŋa̱t ɛn commission ɛn ŋa̱t ɛn guaal nɔmɔ dɛr wäkɛ. Ɛ jɛn duŋdiɛn naan go̱o̱r kɛnɛ. Okay. So ciɛ ɣöö dee wuc. Kä mi lɛ tɛɛdɛ bikɛ kɛ ɣöö bikɛ nuääri bikɛ ni bi destroy, bikɛ ni bi destroy. Kä kui̱ kɛn mɛ naan te nhiam min bi wäkɛ. Okay. Kä mɛn dɔ̱diɛn ka tuaŋ anɛ mɛ tɔɔdɛ mɛ kua̱m mak thi̱n mi ci tek a jiɛn ɛ naan ɛmɛ. Ani dee yɛn luäk ɛ jɛ bɔ. Ci riet pan i̱ ca wut i̱ cɔal i̱ Thɛy Bɛ ca kɛp. Kɛnɛ general kɔn i̱ kɔ̱kiɛn. A dɔmɔ ciɛ mi bia niw kä mɛn kap kɛ ɛ mi ŋäc kɔn ɛ bä kɔn diaal. Kɛ thil ram dee kui̱c. Ko lukɛ nyɔramɛ, lukɛ nyɔramɛ, lukɛ nyɔramɛ. Lukɛ ca ŋokɛ. Lukɛ ca ŋokɛ. Ɛ yɛn ni dan guɛckɛ ɛ mɛn ni parliament ni dan kula parliament. Lukɛ ca ŋokɛ, luk ŋäth. Parliament nyam cɔal nɔn kukuma. Cɛ ŋa̱t cɛ kumɛ jiök ni ɣöö kumɛ pa̱nykɛ ŋuäni ɣöö dee gua̱a̱mɛ luɔ̱k kɛ naath thi̱n dee wuc ɛn gua̱a̱mɛ ɣöö tekɛ kɛɛl kɛ parliament. Cɛ kɛ jiök dee yɛn ɛ wee gua̱a̱th dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö tɛmɛ dual na ci na ben gua̱a̱th duɔl gua̱a̱th duɔl kɛ ɣöö pɛn. Thil ram kɛ area dan kɛ ɣöö ca thiäŋ kɛ dec. Kɛ ɣöö ca thiäŋ kɛ dec. Min kap kɛ gat jɛn ɛ guic kɛ jɛ ɣöö gat di kɛ ɣöö guic kɛn ɛ dɔ̱ŋ bi kɛn kɛ luk kɛ cäŋ mi ba luk ba ŋuɔk piny. Okay. Kä Ramadan ku mi lät ɣöö inɛnɛ ba mec captain nath ɛ Wuluny. Okay. Yeah, Wuluny, yes. Wuluny ɛ jɛn tekɛ lat ɔ. Okay. Ɛn ɣöö dɔr ca kamɛ Kiir. Ca jiök kɛ Nuääri. Bi wa nɛy tin wa kum dɔ̱ŋ dee te nɛy ti dɔ̱ŋ dee lɔcdiɛn jiääk kä Nuääri tin kɔn kula general kiɛn. Jɛn ɛ thol kɛ mec luaak pan. Ɛ jɛn ɛ thol kɛ mec luaak ɛ jɛ. Ɛ dukɛ wee ba gat ba kɛ lɔ kum la free. Gua̱a̱th mi thil ram te dee mac. Ɛ jɛn ɛ dan dɔ̱ŋ dee math thi̱n ɛ gat tuaŋ. Ɛ jɛn ɛ dan lät kumɛ jɛ. Mɛ lät kumɛ Kiir ɛ. Okay. Ko ci kɛn lɔc Nuääri ci kɛn ŋäth ɛ tɛmɛ. Ko ci Nuääri bɔ. Tëëkɛ ti di̱i̱n kɛn kɛ. Ti lat Nuääri tin te rɛc. Ti lat kɛn kɛ. So ti guic kɛn ɛ cikɛ thuɔ̱k. So ɛn ɛ jɛn gua̱a̱th tɔɔt ɛmɔ dee pek thi̱n ɔ. Cä ben kä yɛ walɛ kä ci lɔcdä tɛɛth kɛ cä lɛl ben jiäk kɛ walɛ ji̱n gat kui̱ ruac. Kä gat tuaŋ ci nɛ jiäny ɛlɔ̱ŋ. Ɛmɛn ɛ gat kuɔth bä ci nɛ ŋɔl ruac bä. Kä kan mi wä bɔk kä ɛn ɛ guic ni na, ɛn ɛ guic ni na. Ɛ jɛ la guic, yɛn a guic la thaak kä lac bä dɔ̱ŋ bä kɔm ɛn kä duɔ̱ɔ̱r. Kɛ tëëk ti lo̱k kä ti dɔ̱ŋ ti ciek lɛl wä ta̱ny yɔk kä dɔ̱ŋ bä lɛl wä lɛn nɛ. Tëëk ti lo̱k kä dɔ̱ŋ. Ɛn ja itɔŋ, ɛn ja itɔŋ nya bajɛ. Ɛn ja itɔŋ nya bajɛ. Ɛ jɛ nɔ. Ya, gar pi ruac. Rana tëëkɛ ni luth rɔ lɔŋ ti ci raan rɔ dee go̱r go̱r däm dee raan mi jiäk lɛl. Thank you, thank you. Cɛ rɛ ji̱n gat kui̱ ruac bä tɛn a lat kɛ ji̱, lat kɛ ji̱ mɛn gat gal Malay ŋuanyni. Kɛ diaal tɔ lat kɛ kɛ diaal kul. Kä Malay in tɛmɛ jaani in tɛmɛ. Kɛ tëë lat tëë kɔn tëë ca kulɛ guic ɣöö tɔ̱tɔ̱ni kɛn tin kulɛ a bi guic diɛn ca kɛ guic ina. La wiak guic ni wä bi wä kueth ni gat muɔɔr bɛ dɛl bi guic ni mɛ naan dɔ̱ŋ la riɛkdan. Okay. Kɛ Malay ŋuany te nɛy kɛɛl mëëdan. Te nɛy kɛɛl, te nɛy wec kɛɛl. Kä ŋa̱c raan tekɛ jɛ, ŋa̱c tëkdɛ. Ŋa̱c tëkdɛ kɛɛliw. Kɛ jɛn ɛ gat mi ɣet ɣet mi kɛn nɛn. Tëëkɛ gat mi dho̱l cie wa mi te thi̱n. Mi rɛ kɛn nyal kɛn jɛ ci nyal ci dho̱o̱l gar mɔ cɛ nyal kul naŋ kä hotel. Cuɛ gar mɔ ŋak raar dho̱o̱l Gaa-jaak mɔ cuɛ ŋak raar. Cuɛ juɔc cak wa kulɛ wuu kar kɛ dho̱o̱l Gaa-jaak dual te di kari. Te Gaa-jaak la dual kɛ dual mɔ. Raan di wä juɔc ci ciek kan kan ci go̱o̱r. Ko cɛ gar mɔ mu irab kɛ ma cɛ gar mɔ mu irab. Sɛ a gar mɔ ɛ bi ta irab bat. Ko ne dan la rɔ mu irab ma yu nɔŋ ka ŋa̱t. Raan mi ji̱ ŋuan köör ci mac nɔŋ. Ci mac nyuth nɔ. Bi wä juɔc yɔ. Thank you. So wee jɛ ni lɔc tɛth ɛn bia tek mal. Bi mal kɛ kɛl yɛ. Ɛ tɛ bɔ. Thank you. Gɔaa Wi̱can, Wi̱can. Gɔaa mi tɔt kɔl wec kä Wi̱can. Wi̱can, thank you. Ya, jɛn i̱ go̱o̱rä wä kä yɛn. Gar kui̱ ruac. Gar kui̱ ruac go̱o̱rä wä yɛn a gar nya, yɛn a pal. La guan Nasir. Go̱o̱rä wä mi nan cɛ lar bia mi tɔt nyɔk kueŋ thin kɛ wä very important ni cɛ lar wä nɛnɛ. Mi lar kɛ kä Jubɛ nuŋ dɔŋ tiak kɛ liɛŋ thin kɛ dɔŋ tran kɛ liɛŋ dɛ diɛn. Bia mi tɔt bia mi. Ba duɔ Martin, ba duɔ Martin a puc. Thank you, Wi̱can. Ci lɔcdä tɛth bä ca lɛ jiäk ci kɔn te long time alɔŋ. Ci kɔn däk piny ni guay bär. La nɛɛnɛ ni ji̱ la tëë gua̱th la ji̱ la dɛɛn thi̱n. Ci tëë kuën ji̱ la wä puɔt kɛ ŋun a jath dɛ ɛmɛ. Can kidɛ ci lɔcdä tɛth guay ca lɛ bɛ rɔ bä walɛ. Cɛ wä kuɛn pa̱ny cɛ kuɛn kä Africa. Ŋuɔ̱t ɛ wä jiɛk ɔ. Cɛ nɛn. Cɛ nɛn, cɛ nɛn. Cɛ wä kuɛn kɛ 22, kɛ 22. Ci lɔc na tɛth. Ɛn min daan tëë gua̱a̱th tɔɔt mi bä ji̱ luäk thi̱n ci mi gɔaa ri̱t. Ay ri̱t in tɛ. Ɛn min daan mi ci ram kɛl a yɔ̱kdä kä kɛ ruac mi ciɛ ruac ɛ pay ɛ lat. Cɛ wä duŋ thɔl mäcni nɛmɛ kä duŋ luɔk ɔmɔ thi̱n. Wä guɛc kɛ jɛ ɣöö mi ci kɛn wä kum kɛ naath dee lɔc, bi lɔc naath jiɛɛk. A kua te naath, na kua la wä thol lɛɛr bɛ kulɛ thɛɛr ram tɛ ma ram wä rɔ wä yuth kɛ kɛɛt ɛn ni ba cu nɛn ɛ thiak bɛ thɛɛr mi bɛ lɔ. Ruac ɛmɔ a ruac mi gɔaa pa̱ny a ruac ci bɛr ɛmɔ bɛr ɛmɔ ni ɣän cɛ liŋ. Mani ɣän cɛ liŋ. Kä mani gat gat a luaak bä. Wa ŋot kɛ bä dhɔr a ja go̱l mɛ te. Ɛn thayip. Wa dhɔr a ja go̱l mani tɛmɛ mɛ ruac kɔnɛ. Ko wa jɛ kɛc. Jɛn ɛ wa dɔ̱ ci ruac dɛn ɛ ko mëë cɛ lam ɛ jɛ ka many nam kɛ ŋu cuɔ yu ben piny wä kakä dɛ kɛ lath kä cuɔ wä. Kɛ jɛ yɛn dhɔr ɛ mɛ lɛl inɔ. Wa cua yu wä ɛ kä ben yɛ ku nɛn cua dhɔr ɛ yu go̱l. Tɛmɛ cɛ liŋ mɛ daan kɛ gua̱a̱th tɔɔth ci kiir wä wuɔc rɔɔdun dhɔr ɛ wuɔc rɔ cäŋ bi nɛ lɔ ruac ɛ kɔn. Ɛn jɛ ɛn. Nɛmɔ ɛ mi ci tuɔɔk pa̱ny kä jɛn a dɛp ɛn wuɔc kɛ ŋɔaani pa̱ny ɛ jɛ ɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn wä lony ɛ jɛn kɛ wä ben ni tɛɛt kɛn ja̱a̱ŋ ti tɔt kɛ wä tëë wut mi ci nɛ ruac dhɔrɛ. Ram kɛl mi nɛ raan naan. Cikɛ wä ni jieen ɛ wä ca ci nɛ wä go̱o̱r. Bi ni wä thilɛ ma nyi a jiäk ɛ yɛ. Mi kuäär mi general bä. Kɛ la̱t ɛ bɛ te kua thil kɛ yi wä dhɔrɛ. Ɛn jɛ. Ɛn jɛn kidɛ ruac mi gɔaa nɛ mɔ, nɛ kɔn. Ɛ puc ca kɛ suspect. Kɛ wä nuɔr kɛɛliw la wa la rɔ ri̱i̱dɛ yɔ̱ŋ mi guic kɛnɛ kɛ nɛ kiɛn dee lɔcdiɛn jiɛ kɛ wä dɔ̱ŋ mɔ ba lat run kɛ wä kɛn planning diɛn tɛ kɛn ci kɔn ŋɛ kɛ leŋ. Ku kɔn guic ni wä ɛn ɛmɔ dɔ̱ŋ ɛ jɛn la planning diɛn. Nɔmɔ banɛ ku guic. Mäc bä ɛ kɛn kɛ naŋ. Ciɛ min ci kɛn kɛ naŋ kä tha̱a̱ŋ nath. Kɛn nyin kiɛ naŋ. Ŋot ɛ bä ciɛ jɛn bä kɔn gɔm kɔn. Ca mäc diaal bä naŋ, mäc te te ni nath gua̱n ti göör. Naŋ kɛn mäc te kä Jubɛ. Ɛn jɛ thilɛ kɛ luɔt. Ɛ kɛn nyin kiɛ naŋ. Ɛn nɛ kɔn ŋɔŋ kɛn wä kumbä. Ɛ kɛn nyin kiɛ kumbä. Ɛn jɛ ŋot ɛ bä. Banɛ ŋot bä kɔn, banɛ rɔ pal piny, banɛ tin guic kɔn, banɛ kɛ guic kɔn. Kɛ wä na mɔ ciɛ kumɛ min te thin. Kä ciɛ luk mi na. Ŋäc kɔn ɛ ciɛ luk mi na. Ciɛ luk. Ni Puɔt Kaŋ. Ɛn canɛ yio̱w kɛ nɛn, tëë yio̱w ti 30 ti cɛ jak. Ɛn canɛ kɛ nɛn kä ŋa̱t kä Facebook. I̱ cɛ yio̱w ti 30 cɛ kɛ jak. Ciɛ luk cɛ mi na. Kä yio̱w ti la jɛn kä muk cɛ. Ti thil i̱ bɛ dɛn. Yio̱w ti thil i̱ bɛ dɛn. Kɔ a lɛ jak i̱ kä Puɔt Kaŋ wa derɛ yio̱w jak kɔ Nathɛr dhɔr yɛ. Ɛn jɛ rɛ. Ciɛ ɣöö tëëkɛ ko̱r mi moc yɔ̱. Ɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi ca go̱r ba ilɛt kä duɔ̱ɔ̱r la moc kɛ ji̱ kɛ ciök. La moc kɛ ji̱ kɛ ciök. Moc kɛ ji̱ kɛ ciök. Kɛ ɣöö nɛmɛ go̱r kɛ ɣöö puc dee kɛn duɔ̱ɔ̱r dhi la̱t cäŋ ni mi luk däk kɛ kɛ. Kɛ ɣöö luk däk kɛ kɛ thilɛ i̱ bɛ dɛn. Lakin go̱r kɛn ɛ puc bi kɛn mi lät kɛn ɛ la̱t. Kui̱c ɛmɔ ruac ci lat ɛ ji̱n wi̱can a jɛn a thuɔ̱k a puc. Ca liŋ a rat a diɛn a puc kä ciɛl a bɛ lat nɛmɔ ca jɛn a puc ca ɛn tharɛ. Diɛw a jɛ cäŋ ni mɔ kan wä gua̱a̱ ca dol thi̱n. Li̱eŋ ɛ cäl ci lɛ lat ɛ kɛ li̱eŋ ɛ jɛ liŋ a ram a dɔ̱diɛn ɛ da̱a̱n. Diɛw jɛ bɛ te ni kɛ gua̱a̱ tɔɔt ɛnɔ mɔ. Jɛ kɛ wä ca mec dee kɛ te ni na lɔr la tëë kɛ thar. Jɛ mɛ wä dhori general ni te keŋ mɔ wä thi̱n ciɛ thac yi kanɛ ŋa̱c dee kɛn dhɔr a wä disarm kɛ wä thac yi bɛ raan yɛn mi di̱t. Jɛ kua̱t tha̱a̱ŋ nath päl nu ji̱ ɣa̱c wu dɔ̱ŋ dee kɛn wä dhori kiɛn dee kɛn disarm lakin thac yi ci kɛn raan yɛn. Lakin kɛ wä nuɔ̱ɔ̱r, okay, ɛ jɛn ci tuɔɔk. An amɔ jɛn dee mat thi̱n. Thank you. Ɛn ni tëë mi mat palɛ. Ɛ la mat. Gat gat kuɔth ɛn ni tëë mi bi mat. Bi mat thi̱n. Bä duɔr mat. Ɛn bä lar ji̱ mal kɛ nhiamä. Jɛn. Gat ki̱n malɛ. Mal gɔaa lɔŋ. Jɛn gua̱a̱t. Du gua̱a̱n ɣöö bi na ji̱ buɔk ko bi na jɔk ten bi kɛn liŋ a. Kä ba thok ba bi tin kɔn wä lɛ wec. Ɛn ni ɛn ɛ cu mɛ bä kɔn thin ɛ specific. Ruac bä kɛ mɛ lat kɛ nɔmɔ. Jɛn gua̱a̱t la wun ɛn kɔn mɛ ti kɔn kä kɔr wun ɛn ŋa ŋɛ ŋa. Mɛ maarun yɛn ɛŋu maar mi tɛdi. Mɛ bäkɛ kɔn kä cu mɛ ɛ duŋ kaŋ ma kanɛ. Kaŋ ma kanɛ. A ko̱r tɛɛrɛ ciɛ ko̱rɛ. Ko̱r cieŋ. Jɛn. Ta̱a̱ mɛ cä ruac mi naan. Cä wä ruac ni du ɛn cä wä ruac duëla. Cä wä ruac duëla. Kan wä ruac kan nyin gat ti. Thil mi cɛ yɛ cop yɛ. Ji̱ wi̱c ɛn ruac jut. Ɛn ci muɔri. Wä do̱ jɛn. Tëëk mi dee cop yɛ. Mi dee wun wun dee kɔn nyu dee yi juɛ. Lɛl ni mɛ, lɛl ni mɛ, kɛ lɛl ni mɛ nɛ nɛ. Dee kɔr ku lɔ liŋ thi̱n. Kɔn mɛn ci kɔn duc jɛn. Ci kɔn ja̱a̱ŋ kɔn. Wi̱cɛ nɛ liŋ ɛ. Liɛŋ ji̱, liɛŋ ji̱ gɔaa. Liŋ nɛ kɔn diaal. Kɔn da̱a̱n diaal. Especially tundun mɛ yɛn Gaa-jaak. Ci yɛn ja̱a̱ŋ kɔn. Ci yɛn kɛ jakä ja̱a̱ cikɛ power ci kɛn ɛ wä gurak. Cikɛ cieŋ nan ci kɛn dak. Mi ca lat ɛ gat ni Kiir piny liɛw. Kɔn Gaa-duany. Bakɔ mɔn kɔ bi ni kɛ tɛt kä yɛ. Mi liŋ liɛŋ imɔ diɛ yɛ liŋ Gaa-jaak gɔŋ yɛ. Ya liŋ yɛ Gaa-jaak diaal thi̱n. Yɛ Gaa-jaak kärɔ. Ala mɔn kɔ gɔɔ kui̱ ruac liŋ ɛ gɔaa. La mɔn kɔ bakɔ tɛt kä yɛ. Yɛn kɔ ŋäc yɛn ɛ romdan ɛ Macar. Macar. Ɛ wa. Romdan ɛ jiath lul jɔr. Ey. Kua ji̱n dɔ̱k kuayɛ jɛ. Ɛ jiɛk ani guäŋ kɛn yɛn cop thi̱n. Guäŋ ɛ duŋ ciɛ rɛk. Ey, ɛ puɔth i̱, ɛ puɔth. Kä kɔn. Ey, banɛ yiëëdin. Ey, ɛn kui̱cɛ dan ko ŋa̱c jɛ kɛ li̱w ɛ ben kɛ jiath lul jɔr jɛn gua̱a̱m bi kɔn ben te rom thi̱n. Ɛ kuɔc naŋ ni wi̱c juäl kɛ lul jɔr dan ɛ duŋ dan in. Ɛ kac mi di̱t. Ɛ kac mi. Piɛth ɛ gua̱ndan, piɛth ɛ gua̱ndan, piɛth ɛ kä thärä gua̱ndan, ɛ wä kä Malual Gawoth. Ɛ wä kä Nathɛr, piɛth mɛ wi̱i̱ a leny kɛ jɛ. Wi̱i̱ a ga̱r ɛ. Cɛ wi̱i̱ cɛ jiɛn, cɛ wi̱i̱ jiɛn ɛn ga̱r. Pal jɛ jiɛn ca ŋuɔk raar. Ɛn ɛ kuɔ gat kuɔ kuɔ kuɔ. Ɛn ɛ jɛ ɛn ɛ gɔaa long discussion dan mi gɔaa kɔ duɔr kɔ duɔr bal ca. Yeah. Gat tuaŋ lɛ riɛt. Alɛl guec thin. Gat tuaŋ alɛl riɛt. Thank you so much. Ɛ jɛ ni nan in ben ŋarar ŋa̱cnɛ jɛ tɛt pany ci ji̱n wucan. Kä ŋa̱cnɛ tɛt pany ŋa̱cnɛ kuan lɛ wä kä thaa ŋuan in tɛt di. Thaa dhiec, ɛ thaa dhiec. Ɛ thaa dhiec. Thaa dhiec. Kɛ wä te gaat te kɛ nyin bä kir ni wän cɛ lɛ ben piny cɛ la ba yɛ bɛ ciɛ kɛ ti lar kɛ kä Jubɛ tɔ. Kɛ wä raan i̱ wek kɛ raan kä Jubɛ kɛnɛ Nasir ti jakä ŋä naath kä around the world kä ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Bɛ mi cɛ te mi ci lat bɛ la ba bɛ ciɛ kɛ run waŋ bakä bä kulɛ loc tɔɔc ni walɛ bä ruac ku luäŋ ni walɛ mi cɛ tekɛ mi emergency ciɛ kɛ pan ni dan ni mi pan ni jɛ mi ca na kap mi ca jɛ kä ŋä. Cuɔ gor bä bɛ ra bä na bɛ jiön ni kap kɛ na kä Jubɛ. Kɛ wä ji̱ Jubɛ canɛ kɛ luëë lɔŋ cɛ ji̱n gat kui̱ ruac. Kɛ pal canɛ kɛ luëë lɔŋ ji̱ Jubɛ ni wal ɛn wä yɛn ɛn Jubɛ jiɛkɛ. Yɛn wä yɔrɔ kä Jubɛ. Yɛn wia kä UNMISS, yɛn wä yɛ gaat canɛ ruac thin lɔŋ. Kɛ wä ŋa̱cnɛ jɛ ti diaal bikɛ bä tuɔɔn ni wä ba na yɛn. Ti mɔ kanɛ lɛt ɔ. Kɛnɛ wä bɛ wä tekɛ ri bä wä na kä Jubɛ wä na malä. Canɛ kuay thil canɛ ti ŋuan kuɛn ti lɔŋ canɛ ti kui̱ kɛn canɛ ti kui̱ kɛn. Ɛ wä yɛn mɛ wia Jubɛ mɔ ri ka thin. Ɛ yɛn wä ni yɛ ri kä canɛ kuɛn kä bä. Cäŋ mɛ ruac nɛ mɛ ruac nɛ kɛ wä nɛ nɛ kun cäŋ li̱w bɛ ciakɛ dee pal ya raan mɛ cäŋ tɛ juey walɛ mɛ. Ciɛ dee pal ya kɛ wä nɛ ɛ mɛ cakɔ gaa. Cɛ jɛn ci raan dee pal ya kɛ wä nɔ. La muɔ jɛ ilac mi wee wurɛ ban kä la tekä. Ŋän cɛ rɛ mɛ tɛ mɛ lar pan. Mɛ dɔŋ dɔŋ cia ku liŋ kɛ ka liŋ cɛ wee ji̱ Jubɛ cɛ thuɔk ɛ wi̱i̱ ɛn wal. Cɛ rɛ kɛ ram mi ŋɔth kɛ ji̱ Jubɛ diaal cɛ rɛ mi ŋɔth ram mi tɛ juey mi ŋɔth kɛ tuŋ wɛr mɛ wal. Ram mi ŋɔth ram mi tɛ jɔk mi ŋɔth. Ŋa̱c jɛ ram mɔ bɛ li̱w. Cia yɛ kui̱c lakin cia bi pälä kɛ wun nɛ mi li̱wɛ. Cia jɛ. But ŋäc yɛn ɛ bɛ li̱w puc, ti juey cu puɔ̱nydɛ puc kä cɛ tiam. But cia dee wä yäk ram mɔ nɛ jɛn mi ca wä bɛ li̱w ba wä yäk la liɛpɛ jɛ man wä cɛ muɔ̱n. Ji̱ Jubɛ mɛ tiakä Jubɛ ni kɔn tiakä Jubɛ ma thiec mɛ lar yɛn ji̱ Jubɛ kɔn guic ni yɛ kɔn ɛ tɛn ni ti ruac ni ni ciaŋ ɛ tiakä riɛl. Guic ni cɛrɛ ni ti kɔn la ŋuath kɛ cɛrɛ mɛ ŋuɔn ni ni yɛ. Yɛn cɛrɛ kɛ ni ti ŋun ni cɛŋ dun ba ni yɛ jaŋ. Cɛrɛ mɛ ŋuath kɔn ni yɛ kɔn ni ti raar bä mi la kui̱ ni ni ciaŋ bia wä ji̱ raar duɔr kɛ ni ko̱r ji̱ raar mi kɛ ni bi na rɔ na no kɔn ŋuath kɔn ni yɛ. Kɛ ŋäc ni yɛn jaŋ bɛ yɛ na. Ɛn jaŋ jɛn jɔɔkdun in bi yɛ na ɛn jɔk in bi yɛ na yɛn ni ti kɔn tiakä Jubɛ. Ɛn jɔk in bi yɛ na. Jɔɔkdun in bi yɛ na. Ɛ jɛn jaŋ. Ŋäcnɛ yɛ wä jɔk in ci wä puɔ̱nydun cɛ rɛ ram mi te jɔk mi a käp ɛ jɔk. Mi ci jɔk cu puɔ̱nydɛ ɛn jɔɔkdun jɛn jaŋ. Ci a kulɔ ni yɛn ji̱ Jubɛ ŋäc yɛn ɛ wä kɔn ɛ pen kɔn ɛ yɛ meth. Ŋäc yɛn ɛ wä pen kɔn ɛ yɛ ti bia cam. Ŋäc yɛn ɛ wä pen kɔn ɛ yɛ yio̱w. Ŋäc yɛn ɛ wä pen kɔn ɛ yɛ position yɛn ɛ go̱r kɔ kɔn ɛ ti raar mɛn mɛ la kueth ɛ nɛ bia nɛ wä kɔn. Kɔn tɛkɛ jɔk mi te puɔ̱nydun jɔk yal ɛ jaŋ ɔ jɛn ŋäc ni jɔk mi yal ɛ jaŋ ɔ bɛ giɛn ɛ piny. Ɛ jɛn kuak yɛ la jiök kɛn jɔɔm yal ɛ jaŋ ɔ, tɛkɛ treatment ni mi dan ɔ ko̱r. Kuɛ la lo̱k. Ba yɛ jiök treatment ni juey mi yal ɛ jaŋ ɔ, juey mi yal ɛ jaŋ jɔɔk käm na yal ɛ jaŋ ɔ, ɛn jɔɔk mi yal ɛ jaŋ ɔ, ɛ jaŋ mi, ɛ jɔk mi go̱o̱ri lac. Cia ku la mal. So min dee la yɛ, yɛn nuɔrä kä Jubɛ. Ɛ jɛn wunɛ ni ŋäcnɛ yɛ wä ba yɛn, ŋäcnɛ jɛ rɔl ba yɛn cäŋ mɛ cɛ lɛ wä yɛn cɛ Tayib Gatluak lɛ wä yɛn bɛ ŋa̱nyɔ kɛ yɛn ɛ yɛn thiaŋ ŋuan kɛ lakin kä ciötkiɛn ɛ päl. Cɛ jɛ rɔl ti yɛ yɛn, but kä ciötkiɛn kä kɛn ɛ päl. Ŋäcnɛ yɛ. So bakɔ jiɔni yɛn nɛ, nyin kun ŋäcnɛ kɛ kɔn ji̱ raar kɔ te nɛ kɛ yɛ kɛɛl. Kɔn gaat nuɔrä cɛŋ nɛ kɛ yɛ kɛɛl nyin kun ŋäcnɛ kɛ. So bakɔ jiɔni yɛn nɛ, mi bakɔ lar ciɛ mɛ cakɔ bɛ raar. Nyuɔth kɔn i̱ yiëë wunɛ nɛ cuɔrɛ kɔ bä gɔ̱r raar. Wur yalä ka̱ŋ ma kanɛ cuɔrɛ jɛ wä gɔ̱r jɛ ni bɛ nɛ raar. Wur cualä ka̱ŋ ma kanɛ kɛnɛ ji̱ Nathɛr cuɔrɛ kɛ wä nyɔk gɔ̱rä. Cuɔrɛ kɛ wä nyɔk gɔ̱rä. Palɛ kɛ kɛ lɛ nyuur. Mani wä canɛ rɔ nyɔk rom. Lakin yɛn ji̱ Jubɛ, mi cakɔ biɛt cɛ wä cakɔ dual kä cɛ wä cia wä juuc. Kɔn i̱ di kɔn in, ti tekä Nathɛr kä tekä Pangak kä te rɛy Bentiu te rɛy cieŋ nuɔrä karɛ kɔ juuc. Kɔn ŋuɔt kɔ ni ko̱r. Ko̱r mi ci raan kulɛ juuc mentally jɛ ni ci raan juuc. Mi juuc ni raan kɛ wä thil a dee wala kä thil bärɔw nyɔ ben kɛ ɣöö ko̱r mi la nyɔk kɛ guic thin. So jɛ ɛn dee mar ni rɛy ruac ɛn wunɛ ni, cakɔ kɔn ɛ ŋɔth dun yɛn ni tiakä Jubɛ ba tiɛt a rɔɔdun ba. Ŋän ba from here, yɛn, Isaac n tɛrɛ China nɛ kɔ Isaac kɛ Agar kui̱ ruac. Nɛn muc. Ci wä nɛn muc. China lakin gɔaa nɛn ji̱ na, gɔaa nɛn ji̱ na bɛ ni walɛ bɛ wä jɔɔc ni walɛ. Ŋän mi nan dee lar my condolence takɛ family dä, gat dämaar mi ca näk kä Gumba pan dhɔl mi tɔt ca wä jɛ. Pee ja̱a̱n mi mianä, pee ja̱a̱n kä Gumba thɔŋ mi. Kä cäkɛ luee dhɔl yɛn cuɔrɛ jɛ. Yɛn dhɔl kä Jubɛ cɛ luee yɛn cuɔrɛ päl ja̱ lɔr. Mi ci ɣɔɔ thiaŋ, Ɛ raa la nyuur cäŋ. Cu bä nä thaak ŋuan jɛ nyuur cäŋ kam lɛr kɛ ti pi̱i̱ kɛ nɔ. Ba yɛ nä. Ɛl mihim ta̱a̱ kɛ dämaar mɛ pan. Mi dhɔl mi tɔt mi te duel gɔrɔ mi ca na kɛn ja̱a̱ŋ kɛ ŋum ba mɔ pan. So, but my condolences to the all families. Bɛ jiɔ yɛn diaal, a pal lɔ jun piny in ji̱ cieŋ diaal. Jɛn wä mi cɛ tuɔɔ wä bɛ jiɛn a gat kɛn duɔɔp mɔ. Gat nuɔ ti ŋuan cikɛ jiɛn cakɛ na kɛn ja̱a̱ŋ. Cɛ nyɛ dhɔl mɔ kärɔadɛ. Dhɔl ŋuan cakɛ na ja̱a̱ŋ. From Nasir to Pangak, from Kobe to Bentiu ca ŋuan ti ŋuan cakɛ na kɛn ja̱a̱ŋ. So mi a ciëndan mi cɛ kɔl bä nyɔk ba cäŋ bä. Pal lɔ jan piny kɛ wä jɛn ta̱a̱dɛ. Ba run ni jɛ kä wuni ni banɛ ŋa̱c wä ti na ko̱r. Duŋ nak kɛ jɛ lɔrä ni cuŋ te ci na te ko̱r ci na te tɛrä kɛ ja̱a̱ŋ. Dee na wä ŋu lat ci yɛ dhɔl cɛ luenɛ kɛ ti nyi ŋuan bä del ba ra lɛ wä na kɛ näk jiäk mɔ. Ba yɛ pär kɛ näk kä gumba ba yɛ kuany ni ji̱. Duŋ ci raan jiɛn kɛ yɛ. Cɛ rɔɔdɛ marɛ i̱ gaat manä. Gua̱a̱ nan te ŋuan ni thi̱n. Cu mi̱th kɛl rɛc kɛ kɛ. Ci mac ɛ duee kɛl kɛ kɛ. I think dee gɔaa ni jɛn kä wun ni, dee te ni ja̱a̱n wun mi bär. Di bär, di na kä dee te ja̱a̱n wun mi di na. But yɛn dhɔl kɔn te kä Jubɛ. Ɛ jɛn thuɔ̱kdun lɛm lɛm inɔ. Dhɔl Bentiu, dhɔl Pangak, dhɔl Ji̱kany Kui̱mi, dhɔl Lɔkä. Ɛ jɛn thuɔ̱kdun lɛm lɛm inɔ. Kɛ wunɛ ni cia thuɔ̱k cia yɛ go̱r kuën kɛ jɛ yɛ yɛn nu ma rɔ̱t rɛy gan murkun cieŋ tɛkɛ buɔth rɛy cieŋ tɛkɛ rɛc. Mi nyuur kɛ dhɔr rɛy cieŋ ma mi̱th kɛ cam kɛ rɛc jɛ kɛn kä ma tekɛ thi̱n ɔ. Dee la jɛ inä ma dhi wä rɛy cieŋ di wä nyuur kɛ dhɔl kɛɛl kɛ ji̱n ŋuɛt. Bɛ dhɛl ba ilɛ näk kä Jubɛ, ba ilɛ näk thar Jubɛ. Ta̱a̱ŋ kun ŋänɛ kä thiec jiɛn ni kui̱c ni kɛ ca kɛ yɛn ta̱a̱ dɔ̱ŋ ta̱a̱ŋ kun wä kɛ liak kä thiec jiɛn ni. Dee ŋuan dee la rɔɔdɛ yi̱th dee rɔ ma rɛy gan manä. Kä mi ti kä kɛm bä ma rɛy gat mɔ rin gua̱a̱ tɛkɛ gua̱a̱ mi te mac ma rɔ gui̱th ni te mac bi wä tekɛ na kɛl män ɔ ci ɔ te mal bi lɛ bi loc duel gɔrä du. But in te di mɛ ɛ time kɛ ko̱r cɛ time kɛ rɔy. Ɛ jɛn dee kuën yɛn nɔ. Ɛ yɛn kɔn tia kɛ Jubɛ kɛ yɛn dhɔl kɔn tia nyuur lɔr ti guɛy ni ɣöö bi ji̱th bɛ ben bɛ luɔ. Luɔ kuth ni bia pal ji̱th bɛ rɛ bɛ luɔ ni ŋa̱t Israel cieŋ na ni a käp na kɛ ka ji̱th lip kɛn bi ji̱th rɛ jɔl ben bi kulɛ wä nyieny kɛ Palestine. Tukɛ wä nyieny kɛ Palestine. Thilɛ ji̱th ma lip ni jɛ bɛ bi kɔn bɛ woc. Ji̱th woc ni gaŋ ni yiëëdu ni tiëëdu. Gaŋ ni jɛ cɛ gaŋ ni puɔ̱ny ni mɛ mɛ wä biar na yɛn raan mi ci rɔ gaŋ ji̱n kärɔa. Cɛ puɔ̱ny ni dɔ̱ mɛ gaŋ ji̱th bɛ gaŋ ni tiëëdu. So jɛn dee lar yɛn nɔ. Ɛ yɛn dhɔl ma rɔɔdun guic nan te na thin. Ɛ bia wä te kɛl kɛ na bia wä li̱w kɛl kɛ na. Ca ram bi la nakɛ kɛ na mi jiɛ mi cie mi nan ci tuɔ. Ɛ jɛ nɔ a is a gɔ kui̱ ruac mi ti kɛ mi diri nyɔ mat. Diri yɛ mat and then bɛ show bɛ. Yeah, jɛn dee lar kɛ farɛ kɛ mɛ cɛ liŋ ɔ. Ɛn ta̱a̱ dɛp ɛn mɛn cä message mi ciɛ nɔmɔ cä jak bä cä na jiɛ yɛn mi tëë mi ciɛ nɔmɔ mi ca nɛn cuara jalɛ. La ba ta̱a̱ gua̱a̱k kɛɛl. Ko mi ci wec cɛ rik rɔalä lɛ na rɔɔdiɛn ɛ näk. Raan ɛ jäŋ ram mi ci näk cäŋ ca yɛ dee näk. Mi ci ciaŋ ɛ wec tëë wäl wäl. Raan la te ni gua̱a̱k tëë thi̱n ɔ. Ma don't move bɛ ji̱ ba bɛ näk gua̱a̱k du mi ci nyuur thi̱n ɔ. Bi gɔaa ni jɛn. Kɛ mi wi̱i̱ jal. Bi rɔ wäl thia̱a̱ŋ. Mi tëë riɛk mi tuɔɔk rɛy wec. Bäth gua̱a̱c ɛ i̱ ŋak thi̱n ɔ. Nyuur ben ni thi̱n. A ben ɛmɔ bɛ ji̱ bɛ näk thi̱n. Ɛn jɛ ɛnɔ. Kɛ wä nɔ jɛn ta̱a̱ mɔ gaat ca ruac liŋ. Lat kɛ ruacni yani coth kɛ jɔk jiɛth yɛn. Kä nɛmɛ ca mi di̱i̱t riɛk ci ben ni jɛn. Mi ci ni mi yɛn a wä tuɔɔk ɛn ni kafara kɛ family. Thilɛ banɛ lɛl ɛ jɛn ta̱a̱dɛ ci ŋuɛ̈tni kɔn. Yikɛ tekɛ riɛk. Kä riɛk ɛmɛ bi ɛ thuk kɛn bä. Bi ɛ thuk ni ɛ kɛn. Kɛ ɣöö mi ca wä thuk bɛ te thi̱n inɔ. Kä diɛ bi kɛn ɛ thuk. Kɛ ɣöö thilɛ ci kɛn canɛ jɛ bi nhɔk banɛ tëk mɔ kä South Sudan. I don't think dee kɔn ɛ nhɔk kɔn Nuääri. Ci banɛ tëk ɛn tëk mɔ rɛy wec. Ɛn gar cɛ bɛrɛ, ɛn ilɔ tɛth gat. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ Farɛ Dɛŋ kɛ mɛ ji̱ tuɔɔkä, cɛ gɔaa canɛ show mɛ canɛ lɛl, min canɛ lat ɛ topic mi important. Mɛni nɛy diaal liŋ kɛn ɛ ci kɛn ji̱ dhiɛn pal piny ko ɛ very important topic. Gɔaa ni mi tëë ti ciɛ ti bakɛ discuss ɛ nyɛɛnɛ. Ni cɛ gɔaa, thank you. Ca tam bɛc bɛc kä yɛ bä ni ji̱n dee jɔɔc ciɛ lɛ ni da̱a̱n näk ɛn tɛn. Bak nɛ. Bak nɛ, bak nɛ. Yeah, ba i̱ päl bi lɛ lɔŋ. Yeah, ji̱n gat Kuɔth ni cɛ gɔaa lɔŋ. Message mɔ mi ci jak ca liŋ. Ruac ɛmɔ banɛ te thi̱n kɔn diaal, banɛ te gui̱cdɛ kɛ ɣöö ɛn nɛmɔ ɛ riɛk raan kɔn diaal, ciɛ riɛk ram kɛɛl. Ɛn mɛm, ɛn thank you very much. Thank you for coming. Thank you. Thank you, Gat Kui̱ Ruac. Yeah. Gɔaa lɔ. Gɔaa pal. Ɛn i̱ jɛn ɛ? Gat Kui̱ Ruac. Ɛn banɛ ku ka̱a̱c raar, banɛ jiɛk. Ɛn gɔaa. Gɔaa lɔ, gɔaa, thank you. Ɛ gal puɔth ŋäni ban show dan ku ŋu, bä la relax. Ɛn jɛ nɔ. Ɛn ku final ruacdu ŋäni ku ɛ kuɛn, ba la liŋ, ba liŋ kä Nuɔrɛ. Fadal. Gɔaa. Ca la gak raar la ɣöö cä lɛ tekɛ time kualɛ fight ɣöö nɛnɛ kualɛ bi rɛc. Ya, man ɣän bɛ la ja̱a̱c ji̱ kä la lo̱k bɛ ŋä kuɛt jɔw bi jɛ ŋɔaany cäŋ la lɛl jɛ ŋɔaany cɛ i̱ Nuɔrɛ la gäŋ bɛ ilɛ gak raar bɛ lɛ nyɔk kɛ lel. Ci ruacan cɛ gɔaa. Puɔ̱th ti thok mi naan in lat kɔn cɛ bä kɔri. Ɛ jɛn ni ci kɔn lan wän. Kɔn mi nyieny, ko̱r tɛr kɔn, ko̱r thiathkä. Ko̱r thiathkä duŋ mi ciɛ ɣöö ci kɔn ji̱ rɛ̈ɛ̈k walɛ. Dee lat, dee nɛy te lat thok duëël in. Ta̱a̱ cɛ kula ca duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛliw. Ɛn ka̱m ma kɛn ɛn a ba bä käp, ɛn a kap, ɛn ci yɛn cɛ wä ca liŋ ɛn Nuɔ̱ɔ̱ri ŋuan. Kɔ tëëkɛ ti kuackɛ, ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, diɛkɛ bi la na. Kɔ ram in la kuäär kä Makal, kä ram la kuäär kä Macar. Kɛ ji̱ thok duëël cɛ kɛ ji̱ gɔal cɔk. Duundɛ ciɛ na ja̱ti. Ɛ jɛn. Ɛn mɛ bi kuɔ mɔ, mɛ bi kuɔ mɔ, mɛ bi cupä, bi cupä ka̱m ma kan. Yes. Ɛn. Ka̱m ma kan ɛ gatdä ma. Ɛ mɛ ni duɔl ba gatdä ma. Ɛn mɛ bi wä cupä bi ka̱m wä kɛpä. Ɛn ram ma wi̱i̱dɛ wä cɔl run. Kuɔl a wä nɛ wi̱i̱dä nɛ mɛ. Ɛ wi̱i̱ mi tuŋ juɔ̱ɔ̱k mi thil yio̱w. Kɔn tämɛ ci na ben kä nɛnɛ ŋa̱th kɛn yio̱w. Yio̱w tɛth kɛ raan. Raan tɛth kɛ. A cɛn wat. Thank you. Yio̱w tɛth kɛ raan. Thank you. Yio̱w tɛth kɛ raan, raan tɛth kɛ. Tɛth tëëkɛ ni ti ci rɔɔdiɛn tɛn ala wä nɛnɛ. Ŋäth kɛn Bol Mel i̱ kɛ kun puɔc i̱ kɛ kui̱ yun. Ku kua kä lɛ wä jiö i̱ ciɛndun ɛ ci Kuoth ɛ cak i̱ wiɛ dak jɛ kɛ yop. Ɛn a bä. Ɛn a bä kɔn cak ɛ liŋ, cak kɔn cak ɛ thok liŋ. Ɛn a bä. A bä. Bi nɛ wä jek cäŋ la duel. Jɛn wanɛ duel ruɔt kɛ la wi̱i̱ cɔl ɛ dɔl. Tɛ nuɔr mi ya wä cal ti cɔl ɛ dɔl. Ɛlɛ. Jɛn kä nin jɛn mɔ cäŋ wä na wan thua wan tiɛk ɛ luɔk. Ɛlɛ kuä luɔk. Kä luaadu ma luaadɛ kɛ ɣöö gatdä muɔɔr, luaadu ni ŋänä luaadɛ kɛ ɣöö gatdä muɔɔr. Thilɛ luak, thilɛ gua̱l luak. Kɔn. A cäŋ thilɛ tɛk. Thil. Okay. Ani a bi dhɔr a bɛ dɛk. Kalas kuɔy. Ɛn a bä kuɔ tɔy bä. Bä lɛ wä relax. Bä lɛ wä relax. Ɛn walɛ mi wä te malumat walɛ nyɔ ben kä wä te kɛ news nyak rɔ bɛ rɛc kä Jubɛ. Bä rɛ nyɔ bä raar walɛ. Lakin mi wä ti news ɛn ba lɛ jiɛn ɛ jɔk thiaŋ kä America mɛ. Kulɛ wäär kä yɛ kä South Sudan, kä wäär kä yɛ rol buynä, kä wäär kä yɛ ɛ gua̱n diaal jiath. Yɛn gua̱n an bi lɛ jɛ kɛ kɔn walɛ. Bi mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl. Kä yɛn diaal bakɔ yɛ jiön nɛnɛ Pal Gatkuɔth. A jɛn gua̱n message mi nöŋ bi message ca nyɔn naŋ raar jɛn in Pal mi ca nyɔn naŋ raar. Ɛ derɛ mɛ ca nyɔn naŋ raar ɛ telephone kuɛ mɛ ŋu mi ci tuɔ. Jɛn final kä nɛ Pal Gatkuɔth jɛn ram nan tekɛ message kä jɛn ram nan bä message bä lar cie manɛ ŋu nɛ lɛ rɔɔdɛ mɔ. Ci nɛ go̱o̱r bɛ rɔ lat cäŋ kä cuɔr jɛ no̱o̱ŋ cäŋ. Ɛn conclusion kɛ riw yɛn riw mɔ te yɛ kä Jubɛ mɔ cuɔr jɛ no̱o̱ŋ rɛy Gaaguaŋ. Riw mɔ te yɛ ruay mɔ te riw mɔ te yɛ kä Jubɛ mɔ cuɔr jɛ no̱o̱ŋ rɛy Nasir. Riw mɔ te kä Jubɛ mɔ cuɔr jɛ no̱o̱ŋ rɛy Jikäny. A jɛn message lar kɛ gat dan diɔk diaal gat kui̱ ruac kä lar kɛ ɛ wican kä ca bä lat kä lar kɛ mi kul ben kɛ Pal Gatkuɔth raar wä yɛn cuɔrɛ mushkila cuɔrɛ jɛ no̱o̱ŋ cäŋ. Derɛ ciɛ mi lueek ni yɛn ji̱ Jubɛ ji̱n dollar, ji̱n governor dollar. Derɛ ciɛ lueek ni ji̱ this kä wä ji̱n riɛk mɔ cuɛ no̱o̱ŋ cäŋ. The conclusion kɛɛliw yɛn wä diaal te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kä tiakä Jubɛ te wä nɛnɛ riɛk mɔ cuɔrɛ jɛ no̱o̱ŋ cäŋ. A jɛn kɔn jɛ lar kɛ gar Gatkuɔth kä jɛ lar kɛ Isaac Gɔk kui̱ ruac kä jɛn baba lat wican. Ɛn wä riɛk mɔ cuɔrɛ jɛ no̱o̱ŋ rɛy ciëndan. Riɛk mɔ te rɛy South Sudan ɔ jɛ te ni kɛn Jubɛ. Jɛ riɛrɛ kɛn Jubɛ cuɔrɛ jɛ no̱o̱ŋ dhɔran. Dhɔran kɔn Gaaguaŋ cuɔrɛ jɛ no̱o̱ŋ thi̱n. Jɛn message in bɛ kɛ gar Gatkuɔth raar ɛn wä riɛk mɛ cuɔrɛ jɛ no̱o̱ŋ dhɔran. So lueek ni ji̱n dollar mi bia liŋ yɛn ɛ gat puɔ̱ny nɔŋ kun. Ɛ ɣöö yio̱o̱kun mi cia kɛ jiɛ camä kɛn ɛ mäth ɛmɛ ni ji̱n wut in cɔal ɛ Kɔŋ Cuɔr a lɛ̈ɛ̈ mi cia yio̱o̱kun jiɛ. A rɔ la cam yio̱o̱k kɛn ɛ mäth ɛ riɛk cɛ la nöŋ rɛy gan. Rɛy Jikäny wänɛ mɛ mi bi Jikäny bikɛ bä tɛɛ riɛk bi gaat kulɛ bi wä rɛy Jikäny. Ɛ jɛn lo̱k kɛn ɛ kɛ ɣöö duŋ wurɛ mi cɔal ɛ Ka̱ŋ Makɛnɛ. Ca yɛ lueek kɛn ɣöö nɛnɛ bɛ kɔn nöŋ riɛk kɛ bɛ yɛ nöŋ riɛk kɛ caap. Ka̱ŋ Makɛnɛ mi wee tekɛ riɛk bɛ nöŋ riɛk kɛ caap kä bɛ wä ni cäŋ kä bɛ wä ni thuk duël. Ɛ jɛ ruac ba bä kuɛn ɛ gar Gatkuɔth kä jɛ ruac kuɛn kɛ ɛ kɛn di̱t diaal kä wä lueek kɛn yɛn ji̱ Jubɛ. Ɛ gat puɔ̱c mi ciɛ liŋ ɛ message ɛmɛ derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Deri dollar deri nyɔk kui̱ jiɛp. Dollar deri nyɔk kɛnɛ deri kui̱ jiɛp ɛn dollar mi lot rɔɔdɛ. Di ruac kɛ jɛ ɛn dollar deri kui̱ jiɛp kɛ dollar mi la rɔ̱ŋ kä jiɛp. Cäŋ nɛ bɛŋ la tɔ̱w kɛ ni jɛ ɛn dollar la tɛk kä jiɛp. Dollar mi lot rɔɔdɛ dee loc kä jiɛp jɛ ruac ba bä kuɛn. Gar Gatkuɔth ɛ dollar jɛ tekɛ jiɛp a jɛ ci jäl mi ba lɔ juɔm. Kɛ guɛc kɛ jɛ ɛn dollar cɛ rɛ mi dee lɔ juɔm. Derɛ nuŋ rɛ Jikäny. Ɛ jɛn kua lar ɛ gat kui̱ ruac kä lar kɛ Isaac Pal Gatkuɔth ala gua̱n Nasir. Jɛ ruac kuɛn kɛ kɛn wä dollar ɛ jɛ loc rɛ jiɛp kä ji̱ mi no̱o̱ŋ ji̱n. Ji̱n gat puɔ̱c kɛ no̱o̱ŋ ni ti wä kiɛn wä dollar luɔc jɛ jiɛp. Dollar mi tɛkɛ Makal yɛ ci bä kä Nasir dollar jɛ loc jiɛp kä Makal jɛ tɛrɛ jiɛp kä Makal. Jɛ ruac lar kɛ this kä jɛ ruac nan ca kuɛn bi mal kuɔl bɛ tɛkɛ kɛɛl ban lɛ ca ni jiɛ dollar jɛ loc jiɛp. Dollar ca yɛ go̱r kä Nasir, dollar ca yɛ go̱r kä Wanthɔak, dollar ca yɛ go̱r kä Matar Gaaguaŋ. Dollar jɛ loc kä jiɛp ɛ jɛ tɛkɛ jiɛp kä Jubɛ kä jɛ tɛkɛ jiɛp kä Makal. Jɛn message ba bä lar ji̱n dollar. Ci dee bun nɛ wä ji̱n dollar bi Makanɛ bi wä go̱o̱r Makanɛ. Thaa Makanɛ camɛ dollar. Makanɛ camɛ dollar, Makanɛ bumɛ. Dollar derɛ tim jɛn Makanɛ. Makanɛ da dollar derɛ tim ci wä rɔ jakä wä bi wä ba wä tim lɔrɛ. Ɛ Makanɛ Ka̱ŋ Makanɛ ɛ Makanɛ mɛ cɛ nyuɔth kɛ ja̱ ŋa̱c kɛ jɛ kɛnɛ ɛ Makanɛ. Makanɛ mi nan ca jek ni wä ba gɔ. Bɛ item ji̱n dollar, dollar wërɛ cuɔrɛ Makanɛ tɛ. Dollar mi cuɔrɛ Makanɛ mi cuɔrɛ nɛ thuk la wä na kɔk mi dollar mi cuɔrɛ macin la wɛ ta wal in dollar la wɛrɛ macin. Wɛrɛ Makanɛ kä. So si dollar mi la tɛnɛ jɛn wi̱i̱ Makanɛ kä tɛnɛ dollar i̱ Makanɛ kä. Ti lɛ Makanɛ mi te wi̱i̱ dollar. Ɛ jɛn dee lar ji̱n dollar ca i̱ lueek gat diaal mi biɛ liŋ yɛn ɛ gat puɔ̱ny nɔŋ kun. Bɛ dollar kuɛ kui̱ jiɛk. Ca bi muini yɛ ciöt kɛ ɣöö gat puɔ̱ny nɔŋ kun. Please, dhɔr ci bɛl kɛ diaal ca kɛ thuk kɛ cam yɛn ɛ wur in cɔal Kɔaŋ. Ci Kɔaŋ cɛ Nathir cɛ math cɛ Nathir yɛ mi Kɔaŋ. Cɛ nuŋ Kɔaŋ Nathir ja̱a̱ŋ diaal ci yɔ̱ŋ Kɔaŋ kɛ Nathir. Cɛ kɛ naŋ Nathir ja̱a̱ŋ diaal ci wä yɔ̱ŋ Kɔaŋ kɛ Nathir. Wänɛ mɛ ci kun cɛ rɔɔdɛ nyɔk kɛ ben. Kun ci bɛl ci kɛ thuɔ̱k. So jɛ dee lar nɔ ɛ gat puɔ̱c. Nɛ kun bɛl ci kɛ thuɔ̱k. Tɛt pɛny ci ni piu thin dhɔran. Thilɛ bɛl te thin muɛŋɛ kɛ tham. Thɔr thilɛ bɛl te thin. Te ni pi̱w thi̱n. Ka̱n kun mɛ te rɛy pi̱nɛ bɛ kulɛ ca jɛ kɛ kun kɛlɛ mal kuɔth bɛ te kɛl bal lɛ ca nɛ jɛ.